كلامك ربوات، ربوات تخدمك. ألوف، ألوف أمامك ربوات، ربوات تخدمك. ألوف، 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 ألوف أمامك ربوات، ربوات تخدمك. ألوف، ألوف أمامك ربوات، ربوات تخدمك. ألوف، ألوف، ألوف أمامك ربوات، ربوات تخدمك. ألوف، ألوف أمامك ربوات، ربوات تخدمك. Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Արժանի ես, Տէր Յիսուս, ողջ փառքի, իշխանութեան։ Հալելույա։ Երկրի վրայ։ Արժանի ես, Տէր Յիսուս, ողջ փառքի, իշխանութեան, երկրի վրայ։ Հազարաւոր, հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Հալելույա։ Տէր, հազարաւորներ, հազարաւորներ կ'երկրպագեն քեզի, Տէր։ Միակ ճշմարիտ Աստուածն ես, ով Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն ծունկ պիտի ծռի եւ ամէն լեզու պիտի դաւանի, որ դուն ես միակ Տէրը եւ ուրիշը չի կայ։ Հազարաւորներ, բիւրաւորներ պիտի գան քո գահի առջեւ, պիտի երկրպագեն։ Հայր, կ'աղօթենք, որ մենք ըլլանք այդ հազարաւորներէն, մենք ըլլանք այն բիւրաւորներէն, մենք դուրս չըլլանք այն բիւրաւորներէն, ով ամենակարող Աստուած, մենք այն բիւրաւորներու մէջ ըլլանք, այն հազարաւորներու մէջ ըլլանք, մենք եւ մեր սերունդները, Տէր։ Թող որ մէկը մեր սերունդէն այն բիւրաւորներէն դուրս չըլլայ։ Մենք եւ մեր սերունդները, թէ հոս, թէ քու գահիդ առջեւ ծունկ ծռենք եւ ըսենք. «Դուն ես տէրերու Տէրը»։ Հազարաւորներ։ Հալելույա։ Հազարաւոր եւ բիւրաւոր։ Սիրելիս, աղաղակէ սրտէդ, ըսէ. «Ես կ'ուզեմ ըլլամ այն հազարաւորներէն։ Ես կ'ուզեմ ըլլամ այն բիւրաւորներէն։ Ես եւ իմ տունը, ես եւ իմ զաւակները, ես եւ իմ սերունդը, ես եւ իմ թոռնիկները այն հազարաւորին մէջ կ'ուզեմ ըլլամ»։ Նախանձախնդիր եղիր։ Անտարբեր մի գտնուիր։ Հալելույա։ Պատիւ է, Տէր։ Պատիւ է, որ այդ բիւրաւորներէն ըլլանք։ Պատիւ է, որ այդ հազարաւորներէն ըլլանք, ով ամենակարող Աստուած։ Օ, հալելույա։ Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում։ Կը խոնարհուինք քո առջեւ։ Կը խոնարհուինք եւ մեր մարմինը կը խոնարհեցնենք քո առջեւ, Տէր։ Օ, Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Հազարաւոր եւ բիւրաւոր, որ դիւեր խոնարհուած պաշտում են քեզ։ Արժանի ես, Տէր Յիսուս, ողջ փառքի, իշխանութեան, երկնքով, երկրի վրայ։ Հալելույա։ Արժանի ես, ով Գառն Աստուծոյ, որ էիր, որ ես եւ որ պիտի գաս, որ եկար, խաչուեցար, մահացար եւ յարութիւն առիր, բայց ետքը ետ պիտի գաս քո փառքով։ Ճշմարիտ Աստուած, շնորհակալ ենք, որ հոս ես։ Կը սիրենք քեզի, մեր Տէրը։ Կը սիրենք քեզի, մեր Արարիչը։ Մեր անձերը կը խոնարհեցնենք քու առջեւ, Տէր։ Սիրելիս, կը խնդրեմ, քու սիրտդ հիմա խոնարհեցուր Աստծոյ առջեւ։ Հիմա քու սիրտդ ամբողջութիւնով տուր Աստծոյ։ Կը խնդրեմ, գոցես աչքերդ եւ ըսես. «Տէր, իմ սիրտը քեզի հիմա կու տամ։ Ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես։ Իմ սիրտը իր ամէն ինչով քեզի կու տամ»։ Օ, հալելույա։ Ով արդար Աստուած, ով փառահեղ Աստուած, շնորհակալ ենք, որ դուն կու գաս, որ քու զաւակներուդ բժշկես, մխիթարես, վերականգնես։ Շնորհակալ ենք, որ դուն իրական ես եւ քու մէջդ սուտ չի կայ։ Շնորհակալ ենք, Հայր, քեզի պէսը չի կայ։ Չի կայ քեզի պէս, ով զօրաց Աստուած, ով բարի Աստուած, ով բարի Հայր։ Հալելույա։ Չկայ քեզի պէս, ոչ երկնքի մէջ, ոչ երկրի վրայ, ոչ մէկը քեզի կը նմանի, Տէր։ Ամէն չաստուածները կուռք են, բայց ամենակարող Աստուածը երկինքը եւ երկիրը ստեղծեր է։ Հալելույա։ Խոնարհուած պաշտում է քեզ հազարաւոր եւ բիւրաւոր որդիներ, խոնարհուած պաշտում է քեզ հազարաւոր եւ բիւրաւոր որդիներ, խոնարհուած պաշտում հազարաւոր եւ բիւրաւոր որդիներ, խոնարհուած պաշտում է քեզ հազարաւոր եւ բիւրաւոր որդիներ, խոնարհուած պաշտում է քեզ եւ բիւրաւոր որդիներ, խոնարհուած պաշտում է քեզ։ Հոլով, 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 հոլով։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ մեզի դարձուցեր ես քեզի ծառայող, մեզի դարձուցեր ես քո որդիներ, եւ մենք կը ծառայենք քեզի որպէս որդի։ Շնորհակալ ենք, Տէր, կ'երկրպագենք քո առջեւ։ Թող որ դժոխքը տեսնէ, որ մենք ունինք ամենազօրաւոր Աստուածը։ Թող որ իրավիճակները տեսնեն, թող որ դեւերը տեսնեն, թող որ սատանան տեսնէ, որ մենք կ'երկրպագենք այն միակ ճշմարիտ Աստծոյ, որ ինքը կորսնցուց այն հնարաւորութիւնը։ Հալելույա։ Յաւիտեանս յաւիտենից կ'երկրպագենք եւ կը մեծարենք, ով միակ ճշմարիտ եւ իրական Աստուած։ Հալելույա։ Մեր Աստուած աւելի զօրաւոր ծափի արժանի է։ Ամէն զօրութիւնովը ծափ տուր իրեն։ Հալելույա։ Ամէն։ Ունիս հզօր Աստուած եւ այդ հզօր Աստծոյ ներկայութեան մէջ նստիր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Աստծոյ հզօր ներկայութիւնը հոս է։ Եթէ սիրտդ բանաս, կը ստանաս քու հրաշքը։ Հալելույա։ Այսօրուայ խօսքը պիտի սկսիմ շատ դիւրին հանելուկով մը։ Ի՞նչ է այն բանը, որ աս աշխարհի մէջ մէկը չի կրնար տեսնել, բացի Աստուած։ Ապրիք։ Ըսի շատ դիւրին հանելուկ է։ Այս աշխարհի մէջ բան մը կայ, որ ամէն մարդ չի կրնար տեսնել, բացի մէկը, ան ալ Աստուած։ Ան ալ սիրտը։ Եկէք բանանք Ա. Թագաւորաց 16:7։ Նայենք ինչ կ'ըսէ Աստծոյ խօսքը։ Հալելույա, պատրա՞ստ ես։ Այսօր եթէ սիրտդ բանաս, լուրջ կ'ըսեմ, կեանքդ այսպէս փոխուի։ Ձեզի խօսք կու տամ, բայց եթէ հաւատաս, չհաւատացողին, Ա. Թագաւորաց 16:7։ Որովհետեւ Աստուած մարդուն նման չի նայիր, քանզի մարդը երեւցածին կը նայի, բայց Տէրը սրտին կը նայի։ Մարդը ինչի՞ն կը նայի, ըսաւ Աստուծոյ խօսքը։ Աստուած մարդուն նման չէ։ Աստուած մարդու նման չի նայիր երեւցածին, երեւոյթին, Աստուած կը նայի սրտին։ Այսօր քու սրտիդ մէջ հիմա, հիմա հոս, ոչ թէ քիչ առաջ կամ մէկ շաբաթ առաջ, հիմա քու սրտիդ մէջ ի՞նչ կայ, որու նկատմամբ բարկութիւն, որու նկատմամբ ջղայնութիւն, մաքուր գրական հայերէնով, որու նկատմամբ ղճիղ, որու հանդէպ դուն ունիս նախանձ, որու հանդէպ դուն ունիս ատելութիւն, որու չես սիրեր, վէրք, վիրաւորանք, հպարտութիւն։ Հետս էք, չէ՞։ Շատ ուշադիր մտիկ ըրէք, հաճիք։ Սրտիդ մէջ հիմա ինչ որ կայ, միայն Աստուած գիտէ։ Եկեր ես հոս եւ դուն կը փառաբանես Աստծո։ Ձեռքերդ բարձրացուցեր ես։ Արժանի ես, Տէր Յիսուս, ողջ փառքին, երգես կոր։ Բայց հոստեղդ ես չեմ տեսներ, քովինդ չի տեսներ։ Հոս դուն եկեր ես ի՞նչ սրտով։ Քու բերանդ երբ Աստծո կ'երկրպագէ, քու բերանդ Աստծո կ'երկրպագէ, կը փառաբանէ, ձեռքերդ կը բարձրանայ, ամէն, այո, եւ ըրէ միշտ։ Սխալ մի հասկնար։ Բայց այն թաքնուած տեղը, որ մէկը չի տեսներ, բացի Աստուած, Աստուած ի՞նչ կը տեսնէ կոր։ Աստուծոյ ընդհանրապէս չի հետաքրքրեր մեր արտաքին պատկերը։ Մենք ինչ կ'ընենք, չի հետաքրքրեր։ Կոպիտ ըսած։ Այսինքն, Աստուծոյ աւելի կը հետաքրքրէ այն ինչ որ քո սրտի մէջն է։ Ամէն։ Շատ ուշադրութեամբ մտիկ կ'ընէք կոր, փառք քեզ Տէր։ Այսօրուայ քարոզին վերնագիրը։ Ի՞նչ կայ սրտիդ մէջ։ Ի՞նչ կայ սրտիդ մէջ, մէկը ասանկ ըրաւ։ Ի՞նչ կայ սրտիդ մէջ։ Նայիր, այսօրուայ քարոզը չսկսած մի քանի կէտ կ'ուզեմ որ ըսեմ։ Եթէ այսօր, այսօրուայ քարոզին ընթացքին դուն անկեղծ չըլլաս քու անձիդ հետ, այսօրուայ քարոզը ինչպէս եկար, այդպէս կ'երթաս։ Սիրելիս, այսօր Աստուած գիտէ քու սրտիդ մէջ ինչ կայ, բայց պարզապէս եկեր է յայտնելու, որ դուն տեսնես։ Երկրորդը, չըլլայ որ ըսես, որ այս կէտին մէջ ես օքէյ եմ, մաքուր է իմ սիրտս։ Հաճիս, ինչ որ պիտի խօսինք, նոյնիսկ գիտես հաստատ որ մաքուր է քու սիրտդ, նորէն քննէ։ Չըլլայ որ զանց առնես, ըսես, օքէյ, skip, ես ասոր մէջ նայեմ։ Ոչ, քննէ, հսկէ, ըսէ նայեմ, մէկ հատ ես նայեմ, ասոր մէջ օքէյ եմ։ Երրորդը, ամենակարեւորը, այսօրուայ քարոզը քեզի համար է, քովինիդ համար չէ։ Ընդհանրապէս քովինիդ չի հետաքրքրեր, քեզի համար է աս քարոզը։ Չի մտածես ուրիշին, երեւակայութիւններու մէջ չի մտնես, ասի իրեն է, թող լսէ, իր սիրտը, դրդապատճառը ես գիտէի, մոռցիր։ Ընտանիքիդ անդամներուն անգամ մոռցիր հիմա։ Դուն եւ Աստուած։ Ամէն։ Ի՞նչ կայ սրտիդ մէջ։ Քու լաւ գործերդ, քու լաւ խօսքերդ, քու սիրո արտայայտութիւններդ, քու զոհերդ, քու ուրիշին բարիք ընելներդ։ Մտածէ, սրտիդ մէջ ինչ կայ։ Նայիր, Աստուած այս բոլոր գործերը, որ դուն կ'ընես, ինքը միայն չի նայիր այն լաւ գործիդ, լաւ խօսքիդ, լաւ ծառայութեանդ, լաւ զոհաբերութեանդ, ուրիշին բարիք ընելուդ, Աստուծոյ կը հետաքրքրէ քու աս լաւ գործերուդ դրդապատճառը։ Աստուած չի նայիր քու լաւ գործերուդ, Աստուած կը նայի քու լաւ գործերուդ դրդապատճառին։ Մենք շատ ատեն կը խաբուինք, Եւ այնպէս ալ կը մնանք, կոյր-կոյր կը քալենք։ Մենք կը խաբուինք մեր լաւ գործերով։ Հանդարտ կեցիր մէկ անգամ եւ ամէն օր եւ քննէ քու սրտի դրդապատճառը։ Որովհետեւ սրտի դրդապատճառը նոյնիսկ դուն շատ ատեն կը կորսնցնես, չես գիտեր ինչու է։ Դուն կը վազես շատ ոգեւորուած, պիտի օգնես, պիտի ծառայես, պիտի հասնիս, պիտի երթաս, յանկարծ հոն տեղը բան մը կայ, որ ինքը չէ։ Եւ անի դու միայն կը գտնես Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Սրտի շարժառիթ այսօրուայ խօսքը քու կեանքդ պիտի մաքրէ։ Քու սիրտդ պիտի մաքրէ։ Այսօրուայ խօսքով լուրջ կ'ըսեմ, 2025-ը դուն որոշումներով պիտի ելլես։ Եւ նոր որոշումներով պիտի մտնես դէպի 2026։ Մենք կեանք կ'ապրինք, սիրելիներ, խաղ չէ։ Եւ այս կեանքը ունի աւարտ։ Իսկ այդ աւարտէն վերջ ո՞ւր պիտի երթանք։ Եկէք նայինք Մատթէոս 23 ինչ կ'ըսէ։ Մատթէոս 23, 25-էն 28-ը։ Նայինք Յիսուսը ինչ յստակ, անկեղծ ձեւով կը խօսի հոս։ Վայ ձեզի, կեղծաւոր դպիրներ ու փարիսեցիներ։ Ի՞նչ ըսաւ։ Կեղծաւոր, որ գաւաթին ու պնակին դուրսի կողմը կը մաքրէք, բայց ներսէն յափշտակութեամբ եւ անիրաւութեամբ լեցուն է։ Կ'ըսէ. «Վայ ձեզի, կեղծաւոր դպիրներ եւ փարիսեցիներ, որ դուն կեցեր ես միայն գաւաթին դուրսի կողմը կը մաքրես, իսկ դու մոռցեր ես ետեւի բաժինը, մէջի բաժինը»։ Իսկ այդ գաւաթի օրինակը, որ տուեր է, գիտե՞ս ինչ է, քու կեանքդ է եւ իմ կեանքս է։ Դուն կը մաքրես քու կեանքդ արտաքին, մարդուն լաւ պիտի երեւիս։ Բայց գաւաթին ներքին բաժինը կ'ըսէ ինչ լեցուն է, յափշտակութիւն եւ անիրաւութիւն։ Այսինքն դուն յափշտակող մարդ ես։ Դուն կը յափշտակես ամէն ինչ, յափշտակութիւնը լաւ բան չէ։ Յափշտակութեան մէջ կայ անձնասիրութիւն։ Յափշտակող մարդը անձնասէր մարդ է։ Անիրաւն ալ արդէն անիրաւ է, ինքը ճշմարտութեան մէջ չէ։ Շարունակութիւնը կ'ըսէ. «Կոյր փարիսեցի»։ Ինչո՞ւ կոյր կ'ըսէ։ Որովհետեւ այսպիսի անձը ինքը կոյր կ'ըլլայ, չի տեսներ, ինքը կեդրոնացեր արտաքինի վրայ։ Այսօր շատերնիս այդ կուրութեան մէջ ենք։ Թող այս քարոզով, չեմ գիտեր, թող Աստուած բժշկէ եւ աչքերդ բանայ, աչքերնիս բանայ։ Թող այսօրուայ քարոզը, գիտես, Աստուծոյ սիրոյ նամակը ըլլայ մեզի։ Կ'ըսէ. «Կոյր փարիսեցի, առաջ գաւաթին եւ պնակին ներսի կողմը մաքրէ»։ Ինչո՞ւ կոյր ըսաւ, չի տեսներ կոր, որովհետեւ հոն։ Որպէսզի անոնց դուրսի կողմն ալ մաքուր ըլլայ։ Որովհետեւ արդէն ներսդ մաքրես, դրդապատճառդ մաքրես, automatically, ինչ կ'ըսեն, օտոմաթիկօրէն, ինքնիստինքեան քու գործերդ կ'ըլլայ մաքուր։ Ներսը մաքրէ, դուրսը, դուն դուրսին ջանք չես ըներ։ Բայց քու ամէն ջանքդ արտաքինին վրան է։ Լաւ երեւիս, ցցուն ես, պիտի գանք հիմա։ Գործդ կը դժուարացնես կոր։ Վայ ձեզի, կեղծաւոր դպիրներ ու փարիսեցիներ, որ կը նմանիք ծեփած գերեզմաններու, որոնք դուրսէն գեղեցիկ կ'երեւնան, բայց ներսէն մեռելներու ոսկորներով եւ ամէն կերպ պղծութիւնով լեցուն են։ Պղծութիւնը ոչ թէ միայն ֆիզիքական պղծութիւնն է, պղծութիւնը կը նշանակէ նաեւ վատ մտքեր, որ Տիրոջ կամքի հակառակ է։ Եւ վերջինը նա ինչ ըսաւ։ Նոյնպէս դուք դուրսէն մարդոց արդար կ'երեւնաք ու ներսէն կեղծաւորութեամբ ու անօրէնութեամբ լեցուն էք։ Մէկ հատ հաճիս, դուն քեզի հետ անկեղծ եղիր։ Ի՞նչ կայ հիմա սրտիդ մէջ, կեանքիդ ընթացքին։ Որչափ կ'ուզես մարդուն առջեւ դուն բան երեւնալ, արդար երեւնալ։ Մարդուն առջեւ դուն կատարեալ երեւնաս։ Ինչպէս կ'ուզես դուն մարդու առջեւ երեւնալ։ Մարդ արարածի, ով կ'ուզէ թող ըլլայ ատիկա, սկսած քու ընտանիքիդ անդամներէն, գացած քու վարպետիդ առջեւ, քու ընկերներուդ, եկեղեցիին, ծառայողներուն, պատասխանատուներուդ, որու որ կ'ուզես, ինչպէս կ'ուզես երեւնալ։ Արդար, կատարեալ, wow մէկը։ Տեսնեն քեզի, ըսեն՝ աս մարդը անթերի մարդ է։ Ամէն ջանքդ ատոր մէջն է։ Չես ուզեր մէկը վրադ վատ բան մը խօսի։ Ո՞վ կ'ուզէ։ Մէկը կ'ուզէ, որ վրան մէկը վատ բան։ Ամէնքնիս ամէն ինչ կ'ընենք, որ կատարեալ երեւինք։ Որ լաւ անուն ունենաս։ Գիտես, որ մենք լաւ անուն ունենալու համար ինչեր կ'ընենք։ Այո, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ լաւ անունը արծաթէն եւ ոսկիէն աղէկ է, բայց այդ լաւ անունը ոչ թէ այս ճանապարհով։ Ունեցիր լաւ անուն թէ հոս, թէ երկնքի մէջ։ Մի ունենար այդպէս կեանք մը, մի ապրիր, որ դուն հոս ունենաս լաւ անուն, բայց երկնքի մէջ ունենաս վատ անուն։ Աստուծոյ խօսքի մէջ գրուած լաւ անունը ատի չէ, սիրելիս։ Դուն պիտի ըլլաս անկեղծ մարդ։ Դուն պիտի ըլլաս սրտանց մարդ։ Նայէ Ղուկաս 16:15 ինչ կ'ըսէ Յիսուս։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Դուք էք, որ մարդոց առջեւ ինքզինքնիդ կ'արդարացնէք, բայց Աստուած գիտէ ձեր սրտերը»։ Կ'արդարացնենք։ Մենք մեզի միշտ կ'ուզենք կատարեալ երեւիլ։ Ես հոգեւոր մարդ եմ, ես պէտք է միշտ ճիշդ ըլլամ։ Անոր համար դուն ամէն մարդու վրայ կրնաս խնդալ։ Հոս տեղդ մաքուր չէ, դրդապատճառդ մաքուր չէ, բայց քու եսիդ համար դուն ամէն ինչ կ'ընես։ Կեղծաւորութեան մէջ կը մտնես, կը մտնենք, որ փոշի չըլլայ ատ անունին վրայ։ Ատպիսի պատկերը կը տանի կորուստի։ Այո, Աստուած կ'ուզէ, որ մենք որպէս հաւատացեալ մնանք մաքուր եւ պարկեշտ եւ մենք բարի անուն ունենանք, բայց մաքուր դրդապատճառով։ Քու վարպետիդ հետ ի՞նչպէս ես։ Վարպետներուն հետ։ Ի՞նչ կայ սրտիդ մէջ։ Մտածէ հիմա, քննէ։ Նայենք ինչ կ'ըսէ Եփեսացիս 6:5-9։ Ասի ամէն մէկերնիս եւ ամէն մէկ վարպետ նոյնիսկ կարդայ։ Նայ։ Ծառաներ, հնազանդ եղէք ձեր մարմնաւոր տէրերուն, ահով եւ դողով։ Ինչո՞վ կ'ըսէ։ Ահով եւ դողով, սիրելի աշխատողներ, որ ուրիշ տեղ կ'աշխատիք, կ'ըսէ, որ ձեր մարմնաւոր տէրերուն ահով ու դողով ձեր սրտի միամտութիւնովը, որպէս թէ Քրիստոսին։ Ոչ թէ մարդահաճոյի պէս աչքի առջեւ ծառայելով, հապա Քրիստոսի ծառաներու պէս սրտանց Աստուծոյ կամքը ընելով։ Քանի՞ անգամ դուն քու վարպետիդ աչքին երեւնալու համար դուն կեղծաւորութիւն ըրեր ես։ Քանի՞ անգամ դուն վարպետիդ քով աղուոր անուն ունենալու համար ինչեր ըրեր ես։ Սիրտ չունիս, հոսկէ իրեն կ'ատես, հոսկէ իրեն կը նախանձիս, որ ատչափ դրամ ունի, ինծի ասչափ ամսական կու տայ, հոս ատ է, բայց դուն, նա ինչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ ոչ թէ մարդահաճոյի պէս աչքի երեւոյթով, այլ ահով եւ դողով, որպէս թէ Քրիստոսին կը ծառայես։ Եւ շարունակութիւնը նայ հիմա, կրնայ ըսես, որ ես ատչափ եթէ իրեն հաւատարիմ պիտի ըլլամ, ինքը ինծի պիտի չի վարձատրէ, նա ինչ կ'ըսէ։ Յօժարութեամբ ծառայելով, որպէս թէ Տէրոջը ու ոչ թէ մարդոց, լսէ, գիտնալով, որ ամէն մէկը ինչ բարիք որ ընէ, նոյնը Տէրոջմէն պիտի ընդունի։ Թող չի հետաքրքրէ քու վարպետիդ ամէն իրավիճակը, իր քու հետիդ վերաբերմունքը, դուն հաւատարիմ, սրտանց, մաքուր շարժառիթով ծառայէ, այնպէս ինչպէս Աստծոյ, եւ քու վարձքդ Աստուծմէ կու գայ, իրմէ չի գար նոյնիսկ։ Եթէ որ իրմէ չի գայ, Աստուծոյ քով չի կորսուիր։ Հոս եթէ դու մաքուր ձեւով աշխատիս, այնպէս ալ հոստեղի մաքուր պտուղը կ'ուտես։ Այսօր քննէ քու սիրտդ, ամէն բնագաւառիդ մէջ։ Դուն ինչո՞ւ մարդու կը մօտենաս, ինչո՞ւ կ'ուզես ընկերանաս, Ինչո՞ւ կ'ուզես բարեկամներ ունենաս։ Ինչո՞ւ կ'ուզես մարդու օգնես։ Հիմա ես ասոնք կ'ըսեմ կոր, որ դուն մէկ հատ քննես։ Հաճիս քննէ։ Միայն մի նայիր ինծի, նայիր եւ քննէ։ Ինչո՞ւ կ'ուզես ընդհանրապէս մարդու օգնես։ Մէկ հատ ասանկ թող Սուրբ Հոգին քեզի օգնէ, որ խորերը իջնես եւ տեսնես այն ինչ որ պէտք է տեսնես։ Դու միշտ բարիք կ'ուզես ընել։ Դրդապատճառը մտածե՞ր ես։ Ինչո՞ւ ես կ'ուզեմ միշտ բարիք ընել։ Որ իմ բարի գործերովս ցցնեմ, որ ես բարիք կը գործեմ, ա, նայ, սերելի, ես բարիք կը գործեմ։ Deep down, քու մէջդ ատի կ'ըլլայ եւ դուն չես զգար։ Նայ, եղբայրս, ես ասի կը սրբեմ, նայ, ես ասի կը մաքրեմ։ Բայց դուն չես ըսեր իրեն, հա՞։ Դուն չես ըսեր քու շրջապատիդ, նայիր, ես որչափ մարդ, լաւ մարդ եմ, ինչա դուն հոնտեղը բարիք կ'ընես կոր, դուն հոնտեղը կարիքաւորի կ'օգնես, ուրիշ, լաւ խօսք կ'ըսես մարդու, սրտանց սէր արտայայտելու պատկեր կ'ունենաս, բայց հոստեղը ատչափ չես սիրեր։ Բայց դուն հոնտեղ ատանկ պէտք է։ Ամօթ է։ Հիմա չեմ ըսեր որ սիրտդ եթէ սէր չունիս, երթաս կենաս դէմը ասանկ, ատի չեմ ըսեր որ գնա աղօթքի սենեակը լուծես սրտի հարցերդ, գնա ժպիտով։ Ատի չէ։ Կը հասկնա՞նք, չէ՞։ Նայիր, ամէն բարի գործ ինչո՞ւ կ'ընես։ Շատ մահդում ես։ Ով, ամէնուն կը հասնիս, մէկու մը ոչ չես կրնար ըսել։ Դրդապատճառդ ի՞նչ է։ Ամէնը քեզի գիտեն Superman կամ Superwoman։ Ի՞նչն է դրդապատճառդ։ Եկէք այսօր դառնանք մեր գործերէն դէպի մեր դրդապատճառները։ Ի՞նչն է նպատակդ։ Քու ե՞սդ կամ իրական ատ դէմի մարդուն ուրախութիւնը։ Քու ե՞սդ կամ երկնքի արքայութիւնը։ Քու ե՞սդ կամ քու Աստծոյ ես եմը։ Ի՞նչն է պատճառը, դրդապատճառդ ո՞ր մէկն է։ Երկնքի համար կամ քու եսիդ համար։ Սիրելիներ, շատ խորունկ է։ Շատ խորունկ է։ Հիմա Կաղանդի շրջան է։ Կ'օգնես, կ'օրհնես, հոս քննէ։ Նայիր ինչու։ Ամէն առտուայ իմ աղօթքներէս մէկը աս է։ Կ'ըսեմ, Տէր, այսօր իմ շարժառիթներս պահէ եւ մաքրէ, ինչ որ սխալ շարժառիթ ունիմ։ Ինչ որ սխալ դրդապատճառ ունիմ, Տէր, մաքրէ։ Հետս մնացէք, հաճիք։ Որովհետեւ սխալ դրդապատճառի երեսէն քու ամէն ցանքերդ հունձք չունենար։ Ամէն առտուայ աղօթքիդ մէջ, եթէ ժամանակ ալ չես ունենար, այդ 5 վայրկեանուայ աղօթքիդ մէջ ըսէ. «Տէր, պահէ իմ սրտի դրդապատճառները, չըլլայ որ շեղի իմ սրտի դրդապատճառը եւ առաւել մաքրէ իմ սրտի դրդապատճառը։ Ես եթէ լաւ պիտի խօսիմ, մաքուր շարժառիթով խօսիմ։ Եթէ ես պիտի օգնեմ, իմ սրտի դրդապատճառը ըլլայ դուն, ըլլայ քու փառքը, ոչ թէ իմ փառքը, ոչ թէ իմ եսը։ Թող ըսեն Թամար Չաղլասեանը լաւ մէկն է, քաւ լիցի, թող չի ըսեն, թող իմ անունս չյիշուի»։ Իմ աղօթքներէն մէկը, գիտես ինչ է, որ կ'ըսեմ. «Տէր, ով որ իմ քարոզը կը լսէ, իմ անունը նոյնիսկ մոռնայ, միայն քու քեզի յիշէ։ Քու փառքը մնայ այդ անձին եւ վրայ, քու փառքը մնայ այդ տունին մէջ, իմ անունը ընդհանրապէս մոռնայ, քու անունդ մնայ»։ Եւ երբ որ զգամ սխալ բան մը, ըսեմ. «Տէր, իմ շարժառիթը մաքուր պիտի մնայ, պահէ, ներէ»։ Սիրելիներ, մենք այս աշխարհի մէջ կ'ապրինք, այդպիսի աշխարհ մըն է, որ վատ է, պղծութիւնով, մեղքերով լեցուն աշխարհ է։ Ամէն օր քու վրադ յարձակումի մէջ է, որ քեզի աւրէ եւ քեզի քու մաքրութենէդ հանէ։ Անոր համար արթուն եւ զարթուն պիտի ըլլանք։ Առակաց 4:23-ը նայ ինչ կ'ըսէ, հռչակաւոր համար։ Ամէն զգուշութիւնով քու սիրտդ պահէ, քանզի կեանքի աղբիւրները անկէ են։ Ուրիշ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ամէն զգուշութիւնով զգուշացիր սրտէդ, որովհետեւ կեանքիդ ելքը սրտէդ է»։ Ո՞րչափ զգոյշ կ'ըլլաս քու սրտէդ։ Հաւատա կ'ըսեմ, եթէ դուն ամէն second արթուն մնաս, ոչ թէ մարմնով, այլ հոգիով, Դուն կը տեսնես, որչափ յարձակում կայ ամէն օր, միլիոնաւոր յարձակում քու սրտիդ վրայ։ Մէկը կու գայ կ'ըսէ, աս մարդուն նայէ հելէ։ Ասանկ ըրաւ, այդպէս շահեցաւ, ասանկ ըրաւ, ատանկ ըրաւ։ Մէկը եկաւ քեզի ասի ըսաւ։ Սիրելիս, ատի յարձակում է սրտիդ։ Հոն կը մտնէ դատաստանը, բամբասանքը, ատելութիւնը, չարախօսութիւնը։ Մենք նորմալ, հա, ի՞նչ ըրաւ։ Հա, կը մտնենք, կ'երթանք եւ սրտերնիս մտաւ բան մը։ Ամէն խօսք սերմ է։ Գիտէք չէ՞, ամէն խօսք այս աշխարհի մէջ որ կը խօսուի, ատի սերմ է։ Անոր համար դուն ինչ որ լսես, եթէ ընդունիս, այն սերմը իջաւ սրտիդ մէջ, վերջ։ Ամէն ինչէն առաւել զգուշացիր սրտէդ, ամէն ինչէն, ամէն ինչէն։ Դրամէդ, տունէդ, գործէդ, տունի մաքրութենէդ, հագուստէդ, մազերէդ, ամէն ինչէն զգուշացիր սրտէդ։ Սիրտդ, սիրտիդ վրայ դուն գիտես ինչ զինուոր պիտի ըլլաս։ Պիտի քննես քու սիրտդ ամէն օր։ Մէկէ մը բարկացար, դուն չես կրնար, իրաւունք չունիս, ոչ դուն եւ ոչ ես, որ այդ բարկութիւնը ձգենք, հանդարտ, թող մնայ, ես բարկացեր եմ։ Չենք կրնար, ատոր իրաւունքը չունինք։ Դուն զինուորի պէս պիտի մտնես մէկ հատ սրտիդ մէջ, այն բարկութիւնը մէկ հատ պիտի վերցնես, պիտի ըսես, նայէ հոս, դուն տեղ չունիս, յալլա գնա։ Եւ պիտի մտցնես խաղաղութիւնն ու ներումը։ Ինչի՞ն կը հսկես այսօր ամենէն շատ։ Որո՞ւ հսկիչն ես։ Այսօր մոռցեր ենք մեր սիրտը, իրարու կը հսկենք։ Ջիգերս, հսկէ սրտիդ վրայ։ Կեանքիդ ելքը հոնկէ է։ Եթէ մէկը ինծի ըսէ, Աստուած քու սրտիդ պէս տայ քեզի, ես ինծի համար անէծք է։ Որովհետեւ տեղ մը իմ սիրտը կը չարանայ։ Ես Աստուած չեմ։ Կ'ըսեմ, ինծի Աստուած իր սրտին համեմատ թող տայ, իմ սրտին համեմատ թող չի տայ։ Իր սիրտը բարի է, իր սիրտը կատարեալ է։ Մէջը չարութիւն չի կայ։ Սիրտդ մաքուր պահէ։ Մաքուր պահէ սիրտդ։ Հաճելի եղիր Աստծոյ։ Գիտես ինչ, թող Աստուած ուրախանայ քու սրտիդ մէջ բնակելով։ Գիտես ինչ է։ Ախ, դուն կ'ուզես մաքուր տունի մէջ նստիս կամ աղտոտ տունի մէջ նստիս։ Մէկը քեզի երբ որ կը հրաւիրէ, կ'ըսէ, եկուր աս տունը։ Երկու տուն կայ։ Ընտրութիւն պիտի ընես։ Մէկը ամէն փոշի, աղտ, միջատ, մէկը մաս մաքուր կը փայլի։ Ո՞ր մէկ տունը կ'ընտրես։ Մաքուրը կ'ընտրես։ Ձգէ որ Աստուած, դուն ինչպէս այդ մաքուր տունին մէջ կը զգաս, ախ, ասանկ զգացում մը կայ, այդ մաքուր տունը հոգեկանդ ալ կը փոխէ։ Լուրջ եմ։ Ձգէ որ Աստուած այդպէս զգայ քու սրտիդ մէջ։ Երբ որ շատնայ աղտը քու սրտիդ մէջ, տեղ չի մնար Աստծոյ, տեղ չի մնար, կը հանես դուն Աստծոյ քու սրտէդ։ Որովհետեւ տեղ պիտի ըլլայ, չէ՞։ Սո քեզի համար չի հետաքրքրիր Աստծոյ ներկայութիւնը։ Կ'ըսես, ասի պէտք չէ ինծի։ Նախանձ։ Ես։ Հպարտութիւն, եկուր աւելի պէտք է, ես ասոնով աւելի կ'ախորժիմ, աւելի enjoy կ'ընեմ։ Ձգէ որ Յիսուս ցնծայ այն սրտիդ մէջ։ Ուրախանայ այդ սրտովդ։ Ըսէ, ասի ինչ աղուոր բնակարան է, որ ինծի պատրաստեր է աս մարդը։ Որչափ անձնուրաց պիտի ըլլաս, որ այդ սիրտը մաքուր պահես, գիտես։ Հալելույա։ Արդէն աշխարհը մաքուր չէ սիրտը։ Գոնէ հաւատացեալներուն սիրտը մաքուր ըլլայ։ Սիրելի ժողովուրդ, եկէք մեր սիրտը մաքրենք։ Մեր չորս կողմի մարդոց կեանքի մէջ մեր պատճառով հաւատացեալի եւ հոգեւորի անունը պիտի չի զարնուի։ Կը լսե՞նք։ Յիսուս շուտով պիտի գայ։ Հիմա խօսքս ոչ միայն քեզի, ոչ միայն ինծի, ամէնքնուս, ամէն աշխարհի մեզի դիտողներուն։ Մաքրէ սիրտդ, Յիսուս շուտով պիտի գայ։ Պիտի գայ Յիսուս, իրական է Յիսուսի վերադարձը։ Ես այսօր աւետարանելու ելեր եմ քեզի, Յիսուս շուտով պիտի գայ։ Ինչո՞վ կը զբաղուիս կոր։ Կեանքդ ինչո՞վ կը վատնես կոր։ Յիսուս պիտի գայ, արթնցիր, մաքրէ սիրտդ։ Յիսուս սուրբ սիրտ կ'ուզէ։ Յիսուս մաքուր սիրտ կ'ուզէ։ Յիսուս իր սուրբ արիւնը թափեց, որ քու սիրտդ մաքուր ըլլայ։ Երկինք կը մտնեն սուրբ սիրտ ունեցողները։ Յիսուս պիտ գայ, արթնցէք։ Պիտ վերադառնայ իր փառքով։ Եւ մէկը չի գիտեր ժամը։ Եւ մէկը չի գիտեր օրը։ Արթուն եղէք։ Արթուն ըլլանք։ Չի վայելեր մեզի իրար հետ նեղուածութիւն, բամբասանք, ատելութիւն, ասոր համար նեղուիս, ատոր համար նեղուիս, չարժեր։ Քու հոգիդ եւ սրտիդ համար գին վճարուեր է։ Սուղ արիւնը վճարուեր է, պիտի գայ Յիսուս, մի զբաղուիր աս պարապ բաներով։ Եսդ խոնարհեցուր, շուտ ներէ։ Եսդ խոնարհեցուր, շուտ ողորմիր։ Եսդ խոնարհեցուր, շուտ օրհնէ մէկու մը, չեմ գիտեր, եսդ խոնարհեցուր, շուտ գթա մէկու մը։ Խոնարհեցուր ատ եսդ։ Սիրտ մը, որ իր անձնական եսով է, երկինք չի մտներ։ Այն հոգին, բայց այն հոգին, որ եսեմով լեցուն է, ինքն է յաւիտենութիւնը ժառանգողը։ Արթնցիր։ Յիսուս պիտ գայ։ Ձգենք, մոռնանք ամէն ինչ։ Չեմ ըսեր, որ հիմա երթաս ճգնաւոր կեանք ապրիս։ Ատի չէ իմ ըսածս։ Հետեւիր Աստուածաշունչին եւ Յիսուս Քրիստոսի օրինակին եւ կ'ունենաս հզօր կեանք։ Եւ դուն հզօր ձեւով պատրաստ կ'ըլլաս։ Պատրաստ ըլլանք, հը՞։ Պատրաստ ըլլանք։ Սատանան շատ արթուն է։ Շատ պարապ բաներով մեզի կը զբաղցնէ։ Շատ պարապ բաներով մեզի մեր ժամանակը կ'ուզէ գողնալ։ Անոր համար Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Արթուն կեցէք։ Արթուն կեցիր։ Ամէն անգամ աղօթէ»։ Հալելույա։ Մատթէոս 5:8 կ'ըսէ. «Երանի անոնց, որ սրտով մաքուր են, վասն զի անոնք Աստուած պիտի տեսնեն»։ Սիրելիս, ասիկա ոչ թէ Աստուած պիտի տեսնեն միայն երկնքի մէջ, Աստուած պիտի տեսնես նաեւ հոս, քու ձեռքի ամէն գործերուդ մէջ։ Երանի սրտով մաքուրներուն, որովհետեւ իրենք իրենց ամէն գործերու մէջ Տիրոջ պիտի տեսնեն։ Իրենք իրենց տուներուն մէջ Տիրոջ պիտի տեսնեն։ Իրենք երազներու մէջ Տիրոջ պիտի տեսնեն։ Իրենք իրենց գործերու մէջ Տիրոջ պիտի տեսնեն, Աստծո պիտի տեսնեն։ Իրենք ամէն պրոբլեմներու մէջ Աստուած պիտի տեսնեն եւ Աստուած պիտի շտկէ այդ պրոբլեմները։ Երանի անոնց, ո՞վ են անոնք, որ սրտով մաքուր են, որ իրենց սիրտի շարժառիթը մաքուր է։ Կը հասկնա՞նք։ Բարիք գործ կ'ընէ, իր սրտի շարժառիթը մաքուր է, Տիրոջ համար կ'ընէ։ Մէկու մը կ'օրհնէ, դրդապատճառը մաքուր է, սուրբ է։ Կը ծառայէ Աստուծոյ, սուրբ է դրդապատճառը։ Մի ծառայեր դիրքի համար։ Մեզի դիտողներ, ծառայողներ, հոս գտնուող, չի ծառայես Աստծոյ դիրքի համար։ Չի ծառայես Աստծոյ անուանակոչումի համար։ Աստծոյ ծառայէ իրեն համար։ Իրեն համար, որովհետեւ ինքը իր գահը ձգեց, եկաւ քեզի համար։ Դուն այսօր ինչո՞ւ կը ծառայես իրեն։ Անունի համար։ Որ դիրք ունենաս, որ օր մը աւագ ըլլաս, որ օր մը հովիւ ըլլաս, որ օր մը մարգարէ ըլլաս, որ օր մը չեմ գիտեր ինչ ըլլաս, փառաբանութեան աւագ ըլլաս, ինչ ըլլաս, ով ըլլաս, ինչի համար է քու ծառայութիւնդ։ Ինչի համար է քու ծառայութիւնդ։ Դրդապատճառդ ի՞նչ է։ Ծոմ աղօթք կ'ընես, դրդապատճառդ ի՞նչ է, ջիգերս։ Աստծոյ ներկայութիւնը հոս է։ Աստծոյ սիրոյ ներկայութիւնը հոս է։ Ծոմ աղօթք կ'ընես, դրդապատճառդ ի՞նչ է, որ ճեղքում գայ քու կեանքիդ մէջ, որ դուն դառնաս փառաբանութեան աւագ, չեմ գիտեր ինչի աւագ, դառնաս հզօր, չեմ գիտեր հռչակաւոր քարոզիչ, ի՞նչ է դրդապատճառդ։ Տէրը կ'ուզէ իրեն համար ծառայես։ Տէրը կ'ուզէ իր սրտին համար ծառայես, ինքը քու սրտիդ, քու անձիդ համար եկաւ։ Կը հասկնա՞ս, Յիսուս քեզի, միայն դուն եթէ մինակ ըլլայիր այս աշխարհի մէջ, քեզի համար եկեր էր։ Այդպէս Աստծոյ ինչպէ՞ս կրնաս դիրքի, ուրիշ բանի համար ծառայես։ Տունին մէջն ես, հա՞, իր տունին մէջն ես։ Իր տունն է հոս։ Մեզի դիտողներ, ուր որ կը ծառայես, իր տունն է։ Գիտես Աստծոյ սիրտը ինչ կը ցաւի, որովհետեւ Աստուած երեւցածին չի նայիր, Աստուած կը նայի սրտին։ Ուզենք, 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 չուզենք։ Հալելույա։ Դուն հռչակաւոր ես, որ դուն շատ զօրաւոր փառաբանող ես, չէ՞։ Շատ զօրաւոր, ես գիտես, իմ կեանքիս վախերէն է, ամէն օր ես ինծի համար կ'աղօթեմ։ Կ'ըսեմ, Տէր, չըլլայ որ ես ըլլամ այն անձը, որ ունիմ աստուածապաշտութեան կերպարանքը, բայց քու զօրութիւնդ ուրացեր եմ։ Քաւ լիցի, Տէր, ինծի պահէ անկէ։ Դուք հիմա ինծի կը տեսնէք կրակոտ ծառայող, չէ՞։ Եթէ իմ սիրտը մաքուր չէ, իմ ամէն ըրածները աղբը կ'իյնայ, կ'այրի։ Բայց ես կը վախնամ անկէ։ Անոր համար ամէն ինչ կ'ընեմ, ամէն ինչ աղբ կը դնեմ, որ ես միայն պատկեր չըլլամ, այլ Տիրոջ զօրութիւնը իմ մէջը ըլլայ եւ իմ միջոցով քալէ։ Մի՛ ըլլար աստուածապաշտութեան կերպարանք ունեցող մարդ։ Եղիր զօրութիւնը հագնող մարդ։ Աշխարհը քեզի կը սպասէ։ Եթէ դուն մաքուր դրդապատճառով չես ծառայեր, այնպէս ալ աշխարհի մարդիկ կը սպասեն, այդպէս ալ կը սպասեն։ Դուն չէ, ուրիշ մէկը կ'երթայ, բայց միշտ կանչուեր էիր, որ դուն երթաս։ Բայց դուն ի՞նչ, սպասեր ես, կը սպասես սրտիդ, եսիդ, մաքուր չես մաքրեր սիրտդ, շարժառիթներդ չես մաքրեր։ Մաքրէ, որ մտնես քո կոչման մէջ։ Հալելույա։ Եթէ Աստուծմէ կը վախնաս, քու շարժառիթներդ մաքուր կ'ըլլան։ Գաղտնիք է ասի։ Եթէ Աստուծոյ հանդէպ դուն ունիս վախ, սուրբ վախ, քու սրտիդ շարժառիթները երբեք սխալ չեն ըլլար։ Գիտես չէ՞։ Որովհետեւ դուն յանկարծ սխալ սրտով բան մը պիտի ընես, գիտես, ատիկա քու պապային կը նեղացնէ։ Երկիւղ ունիս, վախ ունիս։ Մէկը կը բամբասէ եւ դուն յանկարծ քու տուն նստեր ես, դուն չես ըսեր, հա, թող բամբասեն, թող խօսին։ Դուն վախ ունիս, երկիւղ ունիս։ Գիտես ի՞նչ է այն երկիւղը, չէ՞, դուն կը վախնաս քու պապայիդ ոչ թէ սարսափ, այլ երկիւղ, այլ պատիւ։ Դուն կը պատուես քու պապային, որովհետեւ դուն իրեն շատ կը սիրես։ Ես չեմ ուզեր իմ պապան նեղանայ։ Անոր համար ես կրնամ լռեցնել ամէն բամբասանք։ Քու տեղդ կ'ըսեմ կոր։ Եթէ դուն Տիրոջ երկիւղով լեցուն ես, դուն մարդահաճոյ չես ըլլար։ Սրտի սխալ շարժառիթները շատ ատեն մարդահաճոյութեան համար կ'ըլլայ, որ ես մարդուն հաճելի երեւնամ եւ մարդը չնեղուի ինծմէ։ Քու մտերիմդ է, չէ՞։ Եւ քու մտերիմդ քու քովդ կը բամբասէ։ Քու մտերիմդ քու քովդ բան մը կ'ընէ, որ Աստուծոյ կամքին համաձայն չէ։ Դուն չի նեղուի ըսելով կամ չի բարկանայ ըսելով, դուն լուռ կը մնաս։ Հոն, հոս մաքուր չէ, վախ կայ, Աստուծոյ վախը չի կայ, այլ մարդու հանդէպ վախ կայ, այնպէս ալ դուն Աստուծոյ կամքի մէջ չես ըլլար։ Իսկ հոս, երբ որ Աստուծոյ վախը ըլլայ եւ մարդէն չի վախնաս, դուն կ'ընես Աստուծոյ կամքը եւ քու սրտի դրդապատճառներդ կ'ըլլան մաքուր։ Չեմ ըսեր որ դուն մարդէն պիտի չի վախնաս, պիտի անարգես իրեն, ատի չէ ըսածս։ Մենք կանչուեր ենք իրար յարգելու, իրար պատուելու, բայց ոչ թէ իրարմէ վախնալու։ Եթէ դուն այսօր կեանքիդ մէջ մէկը կայ, որ դուն կը վախնաս իրմէ, ճշմարտութիւնը չես խօսիր, կամ Տիրոջ կամքէն կ'ելլես, դուն հոն տեղը պէտք է լուրջ կենաս եւ քննես քու սիրտդ եւ ազատագրուիս մարդահաճոյութենէ եւ մարդու վախէ։ Պէտք է քննես քու սիրտդ։ Պէտք է նայիս, որ քու սիրտդ միայն պիտի լեցուի ինչով, Աստուծոյ երկիւղով։ Տիրոջ երկիւղն է, որ քու կեանքդ կ'երկնցնէ, Տիրոջ երկիւղն է, որ քու կեանքդ կը մաքրէ, Տիրոջ երկիւղն է, որ քու կեանքդ եւ քու սիրտդ կը սրբացնէ։ Եթէ Աստուծոյ հանդէպ վախ չունիս, կորսուաւ սիրտդ։ Հետս էք, չէ՞, արթուն էք։ Եթէ Աստուծոյ վախը չունիս, չի կարծես ատ վախը, հա, որ ապա Աստուած ինծի բան մը պիտի ընէ։ Ատի չէ։ Այս վախը քեզի Աստուծոյ աւելի կը մօտեցնէ, ինչպէս, քեզի սրբացնելու։ Դուն չես ուզեր, որ պապայիդ նեղացնես, կ'ըսես, վնաս չունի, թող իմ դէմինս մէկ հատ նեղուի, բայց ես իմ պապային պիտի չնեղացնեմ։ Ես յետոյ իր սիրտը կ'առնեմ։ Դէմի մարդուն սիրտը կ'առնես, ինքը սիրտը չի տար կոր նէ, ձգէ, բայց Աստուծոյ մի նեղացներ։ Ես որչափ քոյրիկիս նեղացուցեր եմ Աստուծոյ համար, բայց վերջը, վերջը լաւ եղեր է։ Ալելույա։ Շատ ատեն, շատ կարեւոր բան պիտի ըսեմ։ Շատ ատեն Աստուծոյ վախով լեցուն գործը մարդոց համար կ'ըլլայ սխալ։ Այսինքն դուն Աստուծոյ հնազանդեր ես, եւ դէմի մարդը կամ մարդիկը կ'ըսեն, ասի ի՞նչ կ'ընէ կոր։ Օրինակ տամ։ Քրիստոսի ոտքերուն իւղը թափող, անուշահոտը թափող այն կինին ի՞նչ ըրին։ Քննադատեցին։ Եւ ո՞վ էր առաջին քննադատողը։ Յուդան։ Այն կինը ամենասուղ անուշահոտը առեր էր։ Աս վերջերս չեմ գիտեր, կը խօսենք, որ քանի հազար տոլար էր այդ ժամանակուայ այդ անուշահոտը։ Երեւակայէ դուն գացեր ես, չեմ գիտեր որ մէկ մարկայէն առեր ես 25,000, չեմ գիտեր գիները, 25,000 տոլարի անուշահոտ բերեր ես, Քրիստոսի ոտքերուն վրայ թափեր ես, ոտքի վրայ թափեր ես, հա՞։ Եւ քու մազերովդ ալ աղջիկը մազերով սրբեր է։ Այն ժամանակ մազերը պատիւ կը համարուէր։ Ով որ պոռնիկ էր, մազերնին կը կտրէին։ Այն կինը իր մազերը ոչինչ համարեց, Քրիստոսի ոտքը սրբեց։ Պատկերով ի՞նչ էր, ասի ի՞նչ կ'ընէ կոր։ Լոճիկ, իրական, ի՞նչ կ'ընէ կոր։ Բայց սրտի դրդապատճառը մէկը կը տեսնէ՞ր կոր։ Ոչ, միայն Յիսուս։ Յուդան, արտաքինով, ի՞նչ կ'ընէ կոր ասիկա, աս անուշահոտը առնէինք, ծախէինք, գանձանակ դնէինք, երթայինք, կարօտեալներուն օգնէինք։ Ինչ աղուոր, perfect օրինակ Յուդա։ Բայց սրտի դրդապատճառը ի՞նչ էր, որ ինքը գրպանը դնէ։ Հոս մէկը չի տեսաւ, ոչ աս կինին, ոչ անոնց սրտի դրդապատճառը։ Ո՞վ տեսաւ։ Նազովրեցի Յիսուսը, ոտքերը համբուրեմ։ Տեսաւ եւ ինքը արդար դատաստանը տուաւ։ Ինքը շատ լաւ գիտէր, որ Յուդան ինչու էր ատանկ կ'ըսէ կոր, ինքը շատ լաւ գիտէր, որ այն կինը ինչու կը սրբէր կոր։ Ետքը դարձաւ այն կինին համար, գիտե՞ս ինչ ըսաւ առաքեալներուն, ըսաւ, որու որ շատ ներուեր է, շատ կը սիրէ։ Այն կինին մեղքերը շատ էր, եւ ինքը գիտէր, որ Յիսուս ներեր էր իրեն, անոր համար ինքը շատ կը սիրէր։ Հոս, մաքուր պահէ։ Ընդունիր Յիսուսին հոս սրտիդ մէջ։ Շարժառիթներդ տեսնող կայ։ Գնա, perfect, չեմ գիտեր ինչ եղիր։ Հոս, եթէ մաքուր չէ, երկնքի մէջ ոչինչ է։ Ես յօժար եմ, որ հոս ատչափ perfect չերեւիմ, բայց երկնքի մէջ, wow, երեւիմ։ Երկնքի մէջ անունս, երբ որ ես մտնեմ այն երկնքի մէջ յաւիտենութեան ատեն, ծափահարութիւնները հոն ելլեն, հոս չեմ ուզեր ծափահարութիւն։ Հոս մի ուզեր ծափահարութիւն։ Հոս մի ուզեր փառք։ Հոս մի ուզեր անուն։ Հոս մի ուզեր, որ աս մարդը ինչ աղուոր է, մի ուզեր։ Ուզէ, որ հոն, վերջը։ Հաւատա, երբ որ դուն այսպէս կ'ապրիս, քու կեանքդ արմատէն կը փոխուի։ Երբ որ դուն ունենաս այսպիսի մտածելակերպ, չես կրնար նոյնը մնալ։ Հետս ես, չէ՞։ Սիրտդ ինչպէ՞ս կը մաքրես։ Աստուծոյ երկիւղով եւ երկրորդը, քու եսդ խոնարհելով։ Քու սրտիդ թշնամին քու եսդ է։ Գաղտնիք։ Քու սրտիդ, որ կեանքի ելքդ իրմէ է, թշնամին քու եսդ է։ Քու եսդ այդ սիրտդ կը վերջացնէ։ Քու սրտիդ գահէն եսդ պիտի իջեցնես։ Քու սրտիդ գահէն քու եսդ պիտի իջեցնես։ Եթէ դուն շուտ նեղացկոտ մարդ ես, ճիկերս, եսդ գահի վրայ նստեր է։ Կ'ուզես գիտնանք, չէ՞, մենք ամէն օր կ'աղօթենք, Տէր, մաքրէ մեզի, չէ՞, մաքրէ մեզի։ Այսօր այն օրն է։ Տէրը կը մաքրէ կոր, կը ցցնէ կոր մեզի։ Եթէ դուն շուտ նեղուող մարդ ես, մէկը պզտիկ բան մը ըրաւ, չի հարցուց քեզի, մէկը երեսը դարձուց քեզի, ասի կ'ըլլաս։ Եսդ գահին վրայէն իջեցուր, ըսէ հրամմէ, թֆադդալի, թֆադդալ, իջեցուր։ Եթէ նեղացկոտ ես, հոն ես կայ։ Եթէ պրոբլեմները կը մեծցնես, խնդիր հանելու մէջ վարպետ ես, սրտիդ մէջ կայ ես, եսդ իջեցուր։ Եթէ ամէն մարդու համար, ճիկերս, դուն շատ դժուար մարդ ես, սրտիդ մէջ եսդ կայ, գահէն իջեցուր։ Դուն դիւրին մարդ պիտի ըլլաս, կը հասկնա՞ս։ Ամէն մարդ շատ դիւրին պիտի գայ հետդ խօսի։ Հաշիւ պիտի չընեն, որ ասի կը նեղուի, ասի կը բարկանայ, ասի չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ, եսը իջեցուր։ Ալէլուիա։ Եսդ գահէդ իջեցուր։ Բայց այդ գահը պարապ չի մնար։ Մէկը պիտի ելլէ։ Որո՞ւ պիտի հանենք։ Պիտի չի հանենք, արդէն իր տեղն է։ Դուն իջնես նէ, ինքը հոն արդէն, հոն է։ Քու սրտիդ գահին վրայ պիտի նստի միայն Յիսուս։ Այս է գաղտնիքը քու սրտի դրդապատճառներուդ մաքուր ըլլալը։ Դուն ինչ որ կ'ընես, կ'ընես իրեն համար։ Դուն ինչ որ կ'ընես, կ'ընես իր փառքին համար, ոչ թէ քու փառքին համար։ Դուն կ'ընես երկնքի թագաւորութեան համար։ Շատ ատեն Աստուած քեզի կ'ըսէ, որ մի՛ երթար աս մարդուն քովը, պիտի չերթաս։ Բայց դուն կ'ուզես լաւ երեւնաս, կ'երթաս։ Եսդ ո՞ւր է, վա՞րն է, կամ գահին վրան է։ Քու ամէն ծառայութիւններդ պիտի ընես Քրիստոսի անունին համար, ոչ թէ եսիդ համար։ Քու ամէն բարերարութիւններդ պիտի ընես Քրիստոսի անունին համար, ոչ թէ քու անունին համար, որ ըսեն, «Վաու, ասի շատ օրհնող մարդ է»։ Այնպէս ալ երկնքի մէջ քու գանձդ պարապ կը մնայ։ Չեմ հիասթափեցներ կոր քեզի, կը սթափեցնեմ կոր քեզի։ Կ'արթնցնեմ կոր, ես չէ, Տէրը։ Սրտիդ գահին վրայ թող նստի միայն Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսը։ Կը խնդրեմ քեզմէ, ծափ, ծափէ, ծափէ։ Կը խնդրեմ քեզմէ, հաճիս, չըլլայ որ ըսես հիմա որ ասի չունիմ, ասի չունիմ։ Հաճիս, քննէ սիրտդ։ Սկիզբն ասի հիմա յա կ'ըսեմ որ սիրտդ քննէ։ Տէր, քու լոյսդ դիր։ Բան մը կ'ելլէ։ Լաւ գործերդ առանց մաքուր դրդապատճառի յաւիտենութեան մէջ կ'այրին։ Պտուղ չի բերեր։ Գիտես, Եսթեր գիրքը ո՞վ գիտէ։ Կարդացե՞ր էք ատէ ամէնը։ Եթէ չես կարդացած, կը խնդրեմ, խորհուրդ կու տամ, որ այսօր երթաս եւ կարդաս Եսթեր գիրքը։ Ես հիմա պիտի չի կարդամ այն ամէն պատմութիւնը, բայց պիտի ըսեմ մի քանի տեղ, որ տեսնես մաքուր շարժառիթին եւ սխալ շարժառիթին արդիւնքը։ Եւ Աստուած ինչպէս կը տեսնէ։ Եսթերը թագուհի էր, ունէր հօր եղբօր որդի, որուն անունը Մուրթքէ էր։ Թագաւորին աջ բազուկ անունով մէկը կար, որ անունը Համան էր։ Թագաւորին աջ բազուկն էր։ Եսթերը թագուհի էր։ Քիչ մը պատմութեան պէս պիտի պատմեմ, արթուն եղիր, որ հասկնաս, որ չի կարդամ։ Եսթերը թագուհի էր, սիրելիներ, Համանը թագաւորին աջ բազուկն էր, Մուրթքէն Եսթեր թագուհիին հօր եղբօր որդին էր։ Համանը որոշեց, որ թագաւորին սպաննէ։ Եւ ասիկա Մուրթքէն լսեց, հօր եղբօր որդին լսեց, քանի որ ինքը դուռին առջեւ կը կենար, եւ գնաց Եսթեր թագուհին ըսաւ, որ այսպէս, այսպէս է։ Եսթեր թագուհին գնաց թագաւորին ըսաւ, եւ թագաւորին կեանքը փրկուեցաւ։ Ետքը, քանի որ Համանը ինքը թագաւորին աջ բազուկն էր, ամէն ինչ իրեն տրուեր էր, իշխանութիւնը, ինքը սկսաւ իր չարասրտութիւնով, ով որ կար իր ձեռքին տակը, այնպէս հրաման հանեց, որ ամէնը, երբ որ ինքը քալէ, ամէնը ծունկ պիտի ծռեն իրեն։ Երկրպագութիւն ընեն իրեն։ Երկրպագութիւն ընեն իրեն։ Եւ սկսան ամէնը երկրպագութիւն ընել, բացի ո՞վ։ Մուրթքէն։ Մուրթքէն կ'ըսէր. «Ես միայն իմ տիրոջ կ'երկրպագեմ»։ Եւ երբ որ Համանը տեսաւ ասիկա, որ մէկը կայ, որ իրեն չերկրպագեր կոր, հազարաւորներուն մոռցաւ, մէկ հատին վրայ մնաց, որովհետեւ ինքը ես ունի, ինչպէս ինքը չերկրպագեր ինծի։ Ետքը Համանը որոշեց Մուրթքէին սպաննել։ Որոշեց, որ լման ազգը սպաննէ։ Երբ որ Մուրթքէն գիտցաւ, Եսթեր թագուհին ըսաւ. «Գնա թագաւորէն օգնութիւն խնդրէ, որովհետեւ մեր ազգը պիտի ոչնչանայ»։ Եսթեր թագուհին օգնութիւն խնդրեց եւ ետքը ազգը փրկուեցաւ։ Բայց Եսթեր 5:14, նայ ինչ կ'ըսէ։ Երբ որ Համանը տեսաւ, որ ինքը չի յաջողեցաւ, որոշեց Մուրթքէին սպաննել։ Ես ասի, աս տեղը կ'ուզեմ որ կարդամ, որպէսզի շեշտեմ։ Անոր կինը ու անոր բոլոր բարեկամները անոր ըսին. «50 կանգուն բարձրութեամբ փայտ մը թող շինուի ու վաղը առտու թագաւորին ըսէ, որ Մուրթքէն անոր վրայ կախուի եւ դուն թագաւորին հետ ուրախ սրտով կոչունքի երթաս։ Այս խօսքը Համանին հաճոյ երեւցաւ ու փայտը դրուեցաւ։ Փայտը ո՞ւր դրուեցաւ։ Համանին տունին մէջ։ Նոյն գիշեր, ասիկ նայ ինչ կ'ըլլայ կոր, Եսթեր 5:14, վերջին համարն է։ Ետքը Եսթեր 6:1։ Ուրիշ համար չի կայ։ Նայ ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Այն գիշեր թագաւորին քունը փախաւ։ Ո՞վ փախցուց քունը։ Ու հրամայեց, որ եղածները պատմող յիշատակներու գիրքը բերեն։ Թագաւորին քունը փախաւ այն գիշեր, որ Համանը որոշեց արդար Մուրթքէին յաջորդ օրը փայտին վրայ կախէ։ Քունը փախաւ եւ ըսաւ. «Ինծի բերէք մէկ հատ այն եղածները յիշատակներու գիրքը»։ Գիրքը բերեն ու թագաւորին առջեւը որ կարդան։ Ու հոն գրուած գտնուեցաւ, թէ Մուրթքէ դրանը պահպանութիւն ընող թագաւորին երկու ներքնիներուն համար իմացուցեր էր թագաւորին, որ իրեն պիտի մեռցնէին։ Թագաւորը ըսաւ. «Ասոր փոխարէն ի՞նչ պատիւ կամ մեծութիւն տրուեցաւ Մուրթքէին»։ Մէկ գիշեր առաջ Մուրթքէին համար կը որոշուէր կախարան։ Նոյն գիշերը, նոյն գիշերը, մի քանի ժամ, ատի ուրիշ տուն, ասի ուրիշ տուն։ Աստուած թագաւորին քունը փախցուց։ Բերէք, ըսաւ։ Եւ թագաւորը ըսաւ. «Անոր փոխարէն, այն բարիքին փոխարէն, ի՞նչ տրուեցաւ աս Մուրթքէին»։ Թագաւորին ծառայութիւն ընողները ըսին. «Անոր բան մը չի տրուեցաւ»։ Թագաւորը ըսաւ. «Գաւիթը ո՞վ կայ»։ Նայեցէք Աստուծոյ գործերը եւ ժամանակները։ Գաւիթը ո՞վ կայ։ Ո՞վ կար գաւիթը։ Այն ժամանակին, չոր գիշերը իրենք հոն տեղը ժամադրուեցան, կինին հետ խօսեցան, փայտը պիտի կախեն, գնաց թագաւորին քով, որ թագաւորին ըսէ. «Այսպէս, այսպէս, թագաւոր»։ Նոյն ատեն էր։ Թագաւորը ըսաւ. «Ո՞վ կայ գաւիթին մէջ»։ Գաւիթ, այսինքն դուրսի բաժինը։ Նայ ինչ եղաւ։ Ու Համան թագաւորին պալատին դուրսի գաւիթը եկեր էր թագաւորին խօսելու համար, որ Մուրթքէն կախէ։ Այդ փայտին վրայ, որ ինք անոր համար պատրաստեր էր։ Թագաւորին պատանիները ըսին անոր. «Ահա Համան գաւիթը կը սպասէ, թագաւոր»։ Համանը կայ։ Թագաւորը ըսաւ. «Ներս թող գայ»։ Երբ Համան ներս մտաւ, թագաւորը անոր ըսաւ. «Ի՞նչ, նայիր, հոս ո՞վ կ'ըսէ կոր, թագաւորը Համանին կ'ըսէ կոր։ Կ'ըսէ կոր, ի՞նչ ընել պէտք է այն մարդուն, որուն թագաւորը պատիւ ընել կ'ուզէ»։ Հոս Համան ճարպիկը ի՞նչ կարծեց։ Կարծեց իրեն համար է։ Okay։ Նայիր, մեր Աստուած աղուոր Աստուած է։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչ պէտք է ընել այն մարդուն, որուն թագաւորը պատիւ ընել կ'ուզէ»։ Համան իր սրտի մէջ ըսաւ. «Թագաւորը ինծմէ զատ ուրիշ որո՞ւ պատիւ ընել պիտի ուզէ»։ Համան ըսաւ թագաւորին։ Ամէնը հոս կը դառնայ կոր, հա՞։ Ամէնը սրտի մէջն է։ Ոչ թէ մտքի, սիրտ։ Համանը ըսաւ թագաւորին. «Այն մարդուն համար, որուն թագաւորը պատիւ ընել կ'ուզէ, թագաւորին հագած թագաւորական զգեստն ու թագաւորին հեծած ձին ու անոր գլուխը դրուած թագաւորական թագը թող բերեն, զգեստն ու ձին թագաւորին խիստ պատուաւոր իշխաններէն մէկուն ձեռքը թող տան, թող տրուի ու հագցնեն այն մարդուն, որուն թագաւորը պատիւ ընել կ'ուզէ, ու ձիուն վրայ հեծցնեն եւ քաղաքին փողոցին մէջէն անցնեն ու առջեւէն կանչեն ու ըսեն. «Այսպէս պիտի ըլլայ այն մարդուն, որուն թագաւորը պատիւ տալ կ'ուզէ»։ Ինչ աղուոր է, ինչ պատիւ է։ Թագաւորին հագուստը, թագը, մատանին, ձին, ամէն ինչը։ Ձին տրուեցաւ, ամէն ինչ տրուեցաւ եւ միայն ատա չէ։ Տրուելով հոն տունին մէջ վայելէ չըսաւ, այլ ըսաւ փողոցին մէջտեղը, հրապարակին մէջտեղը պիտի դառնան եւ առջեւէն ալ պիտի աղաղակեն, երեւակայ դուն ձիին վրայ նստեր ես, օհ, առջեւը դա մէկը կ'աղաղակէ, կ'ըսէ որ այսպէս պիտի փառաւորեն անոր, որ թագաւորը պատիւ ընել կ'ուզէ։ Այն ատեն, կ'ըսէ, թագաւորը Համանին ըսաւ։ Հոս Համանը ի՞նչ կը կարծէր կոր, ինքն է։ Համանին ըսաւ. «Շուտով», մինչ այդ ասիկա, որ ըսաւ ամէնը, ո՞վ է ըսողը։ Թագաւորը չէ, Համանը կ'ըսէ կոր։ Համանը այն ինչ որ ուզեց իրեն ընեն, թագաւորին ըսաւ, որ այն մարդուն ըրէ, որովհետեւ կը կարծէր, որ իրեն պիտի ընեն, չէ՞։ Այն ատեն թագաւորը Համանին ըսաւ. «Շուտով ըսածիդ պէս զգեստը, ձին առ ու թագաւորին դուռը նստող հրեայ Մուրթքէին ըսածիդ պէս ըրէ»։ Սրտեր տեսնող Աստուած, քու ըսածէդ բնաւ բան մը պակաս չըլլայ։ Ուա։ Ասի կ'ըսենք։ Բնաւ, եղածին պէս, ինչ որ ըսիր։ Համանը զգեստն ու ձին առաւ, երեւակայէ Համանին երեսը։ Զգեստն ու ձին առաւ, ու զգեստը առաւ Մուրթքէին հագցնելով, զանիկա ձիուն վրայ հեծցուց եւ քաղաքին փողոցէն անցուց ու առջեւէն կը կանչէր։ Ո՞վ կը կանչէր։ Համանը։ Դեռ ասկէ աղուոր ֆիլմ չէ եղած։ Համանը կը կանչէր, սիրելի ժողովուրդ, եւ կ'ըսէր. «Այսպէս պիտի ըլլայ այն մարդուն, որուն թագաւորը պատիւ տալ կ'ուզէ»։ Եւ Մուրթքէ թագաւորին դուռը դարձաւ, ետ դարձաւ։ Խոնարհ, հեզ, Մուրթքէն ետ իր տեղը դարձաւ։ Ոչ ալ ցանկաց ան փառքին։ Բայց Համան տրտում ու գլուխը ծածկած շուտով տուն գնաց։ Այն ատեն ներքնիները մէկը թագաւորին առջեւ եկան եւ ըսին։ Հիմա ոստեղ ուրիշ համար մըն է, ատոր ամփոփում մը տամ։ Երբ որ ասի եղաւ վերջացաւ, թագաւորին ըսուեցաւ, որ ժամանակին ատի որ պիտի սպաննուէր, եւ Համանը հրեայ ազգին պիտի ոչնչացնէր։ Եսթեր թագուհին ելաւ ըսաւ. «Ով թագաւոր, եթէ քու աչքիդ առջեւ շնորհքը գտնեմ, շնորհք ըրէ, որովհետեւ իմ ազգը վտանգի տակ է, պիտի սպաննուիմ, պիտի սպաննուի»։ Թագաւորը ըսաւ. «Ո՞վ է այն մարդը, որ այս հրովարտակը հաներ է»։ Եսթեր ըսաւ. «Այն մարդը Համանն է»։ Որովհետեւ Համանը ոչ թէ միայն որոշեր էր Մուրթքէին սպաննել, այլ նաեւ որոշեր էր ամբողջ Իսրայէլի ցեղը ոչնչացնել։ Երբ որ թագաւորը լսեց ասիկա, որ մէկը կայ իր ցեղէն, որ իր թագուհիին ցեղը պիտի սպաննէ, ըսաւ. «Բերէք հոս»։ Նա ինչ եղաւ։ Այն ատեն ներքնիներէն մէկը թագաւորին առջեւ եկաւ եւ ըսաւ. «Ահա այն 50 կանգուն բարձր փայտը, որ Համան թագաւորին բարերարութիւն ընող Մուրթքէին համար պատրաստեց, Համանի տանը մէջ կը կենայ»։ Ու թագաւորը ըսաւ. «Զանիկա անոր վրայ կախեցէք»։ Եւ Համանը, լսէ, վերջացաւ, the end պիտի ըլլայ։ Եւ Համանը Մուրթքէին համար պատրաստած փայտին վրայ կախեցին։ Այն ատեն թագաւորին բարկութիւնը իջաւ։ Ան փայտը, որ Համանը պատրաստեր էր Մուրթքէին համար, իր աղուոր գործի, ինքը լաւ, թագաւորի աջ բազուկ է, բայց հոս մէկը չէր տեսներ, Աստուծմէ զատ։ Թագաւորը անգամ չէր տեսներ, բայց Աստուած կը տեսնէր։ Մուրթքէն թագաւորին կեանքը պահեց եւ ոչ ալ մէկու մը ըսաւ։ Լուռ, մունջ, նստաւ, իր սրտի մէջ պահեց ատիկա, ոչ ալ ես փնտռեց, ոչ ալ փառք փնտռեց, ոչ ալ ըսաւ. «Ես ասպիսի բարիք ըրի, ո՞ւր է իմ նուէրս»։ Կ'ընես չէ՞ ասանկ ատեններ, բան մը կ'ընես, հետո վարձ կը սպասես։ Ո՞ւր է, ասչափ ծառայեցի, ասչափ օգնեցի, ասչափ հասայ։ Բարեկամութիւններ կը վերջանայ, ընտանիքներ կը քայքայուին, ցեղեր կը քայքայուին, ես ասչափ բարիք ըրի աս մարդուն, ո՞ւր է։ Մուրթքէն իր թագաւորին, ուրիշ ազգ էր, կեանքը պահեց, փրկեց եւ ձայնը չհանեց, ոչ ալ վարձք սպասեց։ Քննէ հիմա սիրտդ, ո՞րչափ վարձք կը սպասես։ Քննէ, քննէ, ըրածներուդ համար ո՞րչափ վարձք կը սպասես։ Չսպասեց վարձք։ Լռեց, Աստուած թագաւորին քունը փախցուց։ Եւ այն տախտակը փայտին վրայ, որ Մուրթքէն պիտի կախուէր, Համանը կախուեցաւ։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ։ Սիրտդ մաքուր պահէ եւ դուն գիտցիր, ինչ որ կ'ընես մաքուր շարժառիթով եւ մէկը չի տեսներ, նայիր, մաքուր շարժառիթով ըրեր ես, հա՞։ Գործ է վերջո վերջո։ Եթէ դուն մաքուր արդէն շարժառիթով ըրեր ես, չես սպասեր, որ թող ասի տեսնէ հələ։ Շատ ատեն կինը ամուսինին, ամուսինը կինին լաւ գործ կ'ընեն, որ տես, նայ, լման գիշերը, լման առտու, լման օրը, աման լուացեր եմ, տունը մաքրեր եմ, մէկ հատ մերսի չես ըսեր։ Ամուսինը կու գայ դուրսէն, լման օրը դուրսն էի։ Ասոնք հայկական ընտանիքի վիճակէն։ Իրար սիրայօժար, մաքուր շարժառիթով։ Երբ որ երկու կողմը, ամուսինն ալ, կինն ալ, չսպասեն, չսպասեն, որ ես ասի ըրի, դուն ասի պէտք է տաս ինծի, ատ ընտանիքէն օրհնուած ընտանիք չ'ըլլար։ Որովհետեւ մինակը կու գայ արդէն։ Երբ որ դուն կը սպասես բան մը, հաւատա չի գար։ Երբ որ ես իմ քոյրիկին, հիմա իմ հարազատ քոյրիկն է, չ'ըլլար։ Երբ որ իմ եղբօր բան մը պիտի ընեմ, բարիք մը պիտի ընեմ եւ ես պիտի սպասեմ իրեն, իրմէ, այդպէս ալ սպասումս չի գար։ Հետս էք, չէ՞։ Կը կարծես, որ քու դէմինդ չի տեսներ կամ անզգամ է։ Ոչ։ Երկինքը կը տեսնէ քու շարժառիթդ, անոր համար կը կեցնէ, որ դուն մինչեւ արթննաս եւ սթափիս։ Հետս ես, չէ՞։ Դուն երբ որ կ'ընես սպասումի համար, այնպէս ալ չի գար։ Ինչ կ'ուզէ ըլլայ։ Ծառայութիւն, ընտանիքիդ մէջ, դուրսը, գործիդ մէջ, այն ինչը որ կ'ընես, որ սպասես։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ինչ որ կ'ընէք, առանց սպասելու ըրէք։ Մեր եղբայրը զոհաբերութեան խօսքը, ինչ որ պիտի ընես, յօժարակամ, սրտով տուր։ Ինչ չափով որ դուն պիտի զոհես, Յիսուս Քրիստոս չի նայիր քու զոհիդ գումարին, այլ կը նայի քու սրտիդ ինչպէս զոհեցիր։ Յիշեցէք այդ որբեւայրի կինը։ Անոր համար քու ամէն կեանքդ, հետս ես, չէ՞։ Ամէն կեանքդ զգուշացիր քու սրտէդ եւ քու սրտիդ շարժառիթէն։ Եթէ մաքուր է շարժառիթդ, հաւատա կ'ըսեմ, թող որ արար աշխարհ չտեսնայ քու ծառայութիւններդ, քու բարի գործերդ, քու լաւ գործերդ, քու զոհաբերութիւններդ, քու հոգդ չըլլար։ Ես ժամանակին, երբ որ հոգեւորապէս լաւ չէի, եւ ես կը ծառայէի Աստծոյ, եւ ես ամէն օր կը սպասէի վարձատրութիւն, խօսքի վարձատրութիւն, ոչ թէ ֆինանսի։ Կ'ուզէի մէկը արժեւորէ իմ ըրածս։ Իմ սրտի շարժառիթը մաքուր չէր։ Ճիշդ չէր, եւ ես չէի գիտեր։ Ես լեցուեր էի ոչ ճիշդ մտքերով։ Ես լեցուեր էի ոչ առողջ մտքերով։ Հետս էք, չէ՞։ Ես կրնայ ըլլալ տարիով, գանգատով, ապստամբութիւնով կը ծառայէի, կը ծառայէի, արտաքին շատ լաւ կը ծառայեմ, բայց ներքին ես ապստամբ էի, ղճիղ էի։ Ես բարկացեր էի, ես կը սպասէի գնահատանք, ես կը սպասէի վարձք։ Բայց երբ որ Տէրը հպուաւ իմ սրտին եւ ինծի բժշկեց եւ ես իրեն ետ դարձայ, ապաշխարեցի, ես հիմա որչափ ալ ծառայեմ, հաւատա կ'ըսեմ, մէկ Աստծոյ առջեւ թափանցիկ եմ։ 1 գրամ ոչ գնահատանք, ոչ լաւ խօսք, ոչ մէկ բան։ Ըլլայ խօսքով, ըլլայ գործով, ըլլայ ֆինանսով։ Ոչ մէկ բան կը սպասեմ, որովհետեւ իմ սրտի շարժառիթը ես կ'ընեմ իմ պապայի համար, որ իր կեանքը դրեր է ինծի համար։ Չի հետաքրքրեր ինչ։ Եկէք միասին ոտքի ելլենք։ Անոր համար ամէն ինչ ըրէ անոր համար, որ իր կեանքը քեզի համար տուաւ։ Ամէն ինչ ըրէ, մէկ հատ ալ պիտի ըսեմ, հաճի, ուշադրութեամբ լսեցէք։ Ամէն ինչ ըրէ անոր համար, որ իր կեանքը քեզի համար խաչին վրայ դրաւ։ Ասկէց աւելի մեծ սէր չի կայ, որ մէկը իր կեանքը դնէ իր բարեկամներուն համար։ Հաստատ գիտցիր, քեզի հաստատ կ'ըսեմ, որ կեանքիդ մէջ Յիսուսէն աւելի մէկը պիտի չի սիրէ քեզի։ Քու անձդ դուն քեզի Յիսուսէն աւելի չես կրնար սիրել։ Քու ծնողը, որ քեզի ծներ է, Յիսուսէն աւելի չի կրնար սիրել։ Քու զաւակներուդ դուն Յիսուսէն աւելի չես կրնար սիրել։ Քու ծնողին, պապային եւ մամային դուն Յիսուսէն աւելի չես կրնար սիրել։ Լաւ լսենք։ Յիսուսէն աւելի մէկը պիտի չի սիրէ քեզի։ Անոր համար իրեն համար ըրէ ամէն ինչ։ Որովհետեւ դուն քեզի կը ցաւցնես, բայց Յիսուս քեզի չի ցաւցներ։ Դուն քու եսիդ համար ամէն ինչ կ'ուզես ընել, բայց այդ ամէն գործերը քեզի պիտի վնասէ, լուր չունիս։ Չէ՞մ մարգարէանար կոր, յստակ է ասի։ Եթէ դուն կ'ընես կոր ամէն ինչ, որ երեւնաս, տեղ հասնիս, հարստանաս, անուն ունենաս, փառք ունենաս, հոս է, մէկը չի տեսներ, բայց դուն գործերդ մաքուր են։ Բայց Յիսուս ի՞նչ ըսաւ վերը, այն գործերը պիղծ են։ Սխալ սրտի դրդապատճառով եղած մաքուր գործը Քրիստոսին համար պիղծ է։ Ուրիշին բարիք ընես եւ հասնիս սխալ դրդապատճառով Քրիստոսին համար պիղծ գործ է։ Ինչ լուրջ է եւ ինչ վախնալիք է։ Ետքը անոնք յաւիտենութեան մէջ պիտի սպառին, կրակով պիտի այրի։ Երբ որ Քրիստոս գայ, այն սակառին մէջ մաքուր դրդապատճառով պտուղները ըլլան։ Որովհետեւ ինչ որ մաքուր չէ, պիտի այրի։ Վերջին համարը։ Սաղմոս 51:10։ Ով Աստուած, ասի ամէն օր աղօթէ, հաճիս։ Նայիր, չեմ ուզեր, որ յիշես միայն աղուոր քարոզեր։ Ըսես՝ այս օրը կեանքս փոխուեցաւ։ Կը լսենք, սրտերնիս պիտի մաքրենք։ Նայիր, կ'ըսէ որ Սաղմոս 51:10, ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ։ Դաւիթ թագաւոր, որ Աստուծոյ խօսքը իրեն համար ի՞նչ կ'ըսէր։ Աստուծոյ սրտի համաձայն մարդ։ Աստուծոյ սրտի հաճելի մարդ։ Ո՞վ։ Դաւիթ թագաւոր։ Դաւիթ թագաւոր ի՞նչ կ'աղօթէր։ Ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ։ Եթէ մեզի համար անուանուէր, որ Աստուծոյ սրտի հաճելի մարդ է ասիկա, ասի, ասի, մենք աս աղօթքը կեանքերնուս մէջ չէինք ըներ։ Աստուծոյ սրտի համաձայն եմ ես, յա, ինչ պիտի աղօթեմ, ասի պէտք չի կայ։ Դաւիթ թագաւոր կ'աղօթէր, կ'ըսէր. «Ով Տէր, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ եւ իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի նորոգէ»։ Ուղիղ, ոչ թէ այսպէս, խորամանկ։ Սրտի աղտոտ շարժառիթները խորամանկութիւն է։ Անոր համար ամէն առտու ել, ասոնք գրէ քովդ։ Աստուծոյ խօսքը խօսիր քու կեանքիդ վրայ, Աստուծոյ խօսքը թող ըլլայ քու աղօթքդ։ Եթէ չես գիտեր աղօթել, բաց Աստուածաշունչէն աղօթէ։ Սաղմոսը ընդհանրապէս ամէնը փառաբանութիւն եւ աղօթք է։ Աղօթէ աս աղօթքը, Տէր, երեւակայէ առտու արթնցար, գործի պիտի իջնես, չիջած, դուռիդ առջեւ։ Չըսես որ ժամանակ չունիմ, ախ, կենաս, կ'ըսես. «Տէր, պահէ այսօր իմ սրտի շարժառիթը, մաքրէ այսօր, ինչ որ պիտի ընեմ, մաքուր դրդապատճառով ընեմ, ով Տէր։ Եւ ով Տէր, իմ մէջ այսօր նոր սիրտ ստեղծէ եւ ուղիղ հոգի նորոգէ, Տէր, սիրտ մը, որ քեզի հաճելի է, սիրտ մը, որ քեզի կ'ուրախացնէ, սիրտ մը, որ դուն կը ցնծաս»։ Ասոնք աղօթես, Աստուած անպատասխան չի մնար։ Ասոնք են որ կը պատասխանուի, բայց մենք կ'երթանք, ուրիշ բաներ կը խնդրենք, ուրիշ բաներ կ'ուզենք, անոր համար Աստուածաշունչը կ'ըսէ, կ'ուզէք եւ չէք ստանար, վասն զի չարաչար կ'ուզէք։ Հոս մաքուր չէք ուզեր։ Փակագիծը բանամ, ծայրայեղութեան չերթանք, որոշ աղօթքներ ունի պատասխան ժամանակը։ Որոշ աղօթքներ ունի իր ժամանակը։ Բայց ամէն ատեն քու սիրտդ մաքուր պահէ։ Ներէ, ի՞նչ, ներէ սրտէդ։ Դուն կրնաս ըսել, ես ներեցի իմ եղբօր, ներեցի, որ ինչ ամէնուն երեւիս որ ներեր է, վաու, ասի ասչափ ծանր բան ներեց։ Բայց հոստեղէ դուն ձայն կ'ելլէ ասանկ։ Սիրէ սրտանց։ Եթէ դուն սիրելու կարողութիւն չունիս, չես կրնար մարդու սիրել։ Միայն ընտանիքիդ անդամներուն կրնաս սիրել։ Աղօթէ Աստուծոյ, Տէր, ինծի սիրող սիրտ տուր։ Սիրող սիրտ տուր։ Ես կրնամ վկայել, վերջերս, մի քանի, մէկ շաբաթ առաջ, մէկու մը տեսայ, եւ ես ընդհանրապէս չունիմ այդ բանը, որ ես մէկու մը տեսնամ եւ առաջ ունէի, բայց հիմա չունիմ, որ վերջ, սէր չունիմ, ասանկ, ղժղ կամ սէր չի կայ։ Եւ ես այդ անձին հանդէպ զգացի մթնոլորտ կայ իմ եւ իր մէջ։ Ձեզի լուրջ կենդանի վկայութիւն կու տամ կոր։ Ես երբ որ զգացի այն զգացումը, որ իմ եւ իր մէջ կայ ոչ առողջ մթնոլորտ, ոչ սիրոյ մթնոլորտ, եւ ես կ'ուզեմ որ աս անձին սէր արտայայտեմ։ Ես կ'ուզեմ որ աս անձին ըսեմ ճիկերէս, բայց քանի որ հոսկէ չէ, չելլեր կոր ինձմէ։ Չեմ կրնար կոր ըսել ճիկերս, հապիպի, I love you։ Չելլեր կոր, որովհետեւ հոսկէ չէ, ես չեմ կրնար հոսկէ չելած ըսել։ Տուն գացի, աղօթեցի, ըսի՝ Հայր, նախ տուն չի գացած, երբ որ այդ տեղն էի, ըսի՝ Տէր, ի՞նչ է եղածը, ի՞նչ է աս մթնոլորտը։ Աստուած ինձ յայտնեց, որ ատ անձին բան մը պիտի փոխանցէ իմ միջոցով։ Եւ սատանան յստակ արգելք դրեր է, խանգարեր է մթնոլորտը։ Տուն գացի եւ աղօթեցի, ըսի՝ Տէր, կը խնդրեմ, ես կ'ուզեմ աս անձին սրտանց սիրեմ։ Ինչ որ կայ իմ սրտի մէջ ոչ առողջ եւ քեզմէ չէ, ես կը խոնարհեցնեմ։ Եթէ ես է, կը խոնարհեցնեմ իմ եսը։ Ես վաղը, նոյնիսկ ինքը այդպէս չոր, ես իրեն պիտի երթամ, փաթթուկ պիտի դնեմ եւ պիտի ըսեմ՝ ես քեզի շատ կը սիրեմ։ Կամ չեմ գիտեր, սիրո արտայայտութիւն մը, օրհնեմ իրեն, բան մը ընեմ։ Ես գիշեր այն որոշումը առի։ Եւ ըսի՝ Տէր, ինձի տուր քու աչքերդ, որ ես տեսնեմ քու աչքերով։ Որովհետեւ ես կը տեսնէի ղժղ։ Ղժղ կար իմ աչքերուս մէջ։ Ըսի՝ Տէր, մաքրէ աչքերս, տուր ինձի քու աչքերդ։ Հաւատացէք կ'ըսեմ։ Ես յաջորդ օրը եղաւ, սպասեցի ժամը գայ, որ ես իրեն տեսնեմ։ Երբ որ ես իրեն հեռուէն տեսայ, թէ ինքը ինձ չէր տեսած, կռնակը ինձի էր։ Հաւատացէք, ես իրեն տեսայ, հոստեղս, ինչպէս մէկը, ասանկ, կու լայ սրտանց, կը լայ, ատ զգացումը մէջէս եկաւ, որ պիտի լայի իրեն տեսանէ։ Ասանկ տեսայ իմ մէջէս սէր մը բխաւ իր հանդէպ, ուզեցի այն վայրկեանուայ ինչ որ կ'ըլլար, որ կ'ընէր, որ ժամանակ արագ ընթանայ, որ ես իրեն տեսնեմ եւ ես իրեն բան մը խօսիմ, լաւ խօսք մը, իրեն գիտցնեմ, որ ես իրեն կը սիրեմ։ Իրեն գիտցնեմ, որ ինք դուն ջիգեր ես։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, վերջացաւ ինչ որ էր, տեսնուեցանք, օրհնեցի պարզ, օրհնեցի իրեն, ասանկ սրտանց խօսք ըսի, ու գացինք, բաժնուեցանք։ Մի քանի օր վերջ, կը խօսինք իրար հետ, եւ ես իրեն ասիկա վկայեցի։ Իրեն ըսի, որովհետեւ ասպէս, ասպէս Աստուած կանչեր էր, որ բան մը փոխանցէ քեզի, անոր համար եկեր էր սատանան արգիլեր էր։ Ինձի համար ասի մեծ վկայութիւն է։ Ես քեզի ասի վկայեցի, որ մեր կեանքի մէջ կ'ըլլան մարդիկ, որ մենք ղժղ։ Բայց ատանկ պիտի չի մնայ։ Գնա հարցերը լուծէ աղօթքի սենեակին մէջ։ Ես հրեշտակ չեմ, ոչ ալ Աստուած եմ, որ ասպիսի բաներ չի պատահի հետս։ Կը պատահի։ Շատ, բայց ես որոշում առեր եմ, որ լուծեմ ատիկա, ոչ թէ որոշում առեր եմ, որ մնամ ղժղ։ Որովհետեւ ինձմէ Քրիստոսի սէրը պիտի բխի։ Քեզմէ Քրիստոսի սէրը պիտի բխի։ Քու աչքերէն Քրիստոս պիտի նայի։ Քու լեզուէն Քրիստոս պիտի խօսի, քու շրթունքներէն։ Քու ձեռքերէն Քրիստոս պիտի դպնայ եւ բժշկէ մարդոց։ Քու ոտքերու միջոցով Քրիստոս պիտի երթայ, պիտի վազէ։ Ասոնք կ'ըլլան, երբ որ քու շարժառիթդ մաքուր է։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք այս երկրպագական երգով խոնարհեցնենք մեր անձերը։ Հաճիս, սիրտդ բաց, աչքերդ գոցէ, ըսէ՝ Տէր, ես այսօր գտայ շատ սխալ դրդապատճառներ, որ ամէնը ըրեր եմ։ Ինձի ներէ անոնք, որպէսզի ատոնց պտուղը ստանամ, եւ առաւել մաքրէ իմ սրտի դրդապատճառը, որ ես պատրաստ ըլլամ քու գալուստիդ, որպէսզի իմ միջոցով խօսիս, իմ միջոցով գործես, իմ միջոցով հասնիս։ Ոչ թէ սատանան իմ միջոցով ընէ ինչ որ պէտք է, այլ դուն ընես իմ միջոցով ինչ որ պէտք է։ Որպէսզի քու անունը փառաւորուի իմ կեանքի մէջ, ոչ թէ իմ անունը փառաւորուի իմ կեանքի մէջ։ Թող որ իմ անունը ցածնայ եւ քու անունը բարձրանայ, ըսես, Տէր։ Թող Քրիստոսի անունը բարձրանայ եւ քու անունը ցածնայ, ինչպէս Յովհաննէս Մկրտիչը ըսաւ։ Ըսաւ՝ Տէր, թող իմ անունս ցածնայ եւ քու անունդ բարձրանայ։ Ասիկա է ճշմարիտ Աստուծոյ համաձայն աղօթք, որ քու եսդ ընդհանրապէս ոչնչանայ, քու եսդ խաչը հանես։ Բայց այդ ընթացքը, երբ որ ասի աղօթես, ետքը ընթացք պիտի գայ։ Այդ ընթացքին պատրաստ եղիր։ Մաքրագործման ընթացք, որովհետեւ դուն սրտանց խնդրեցիր, ըսիր՝ Տէր, ես ցածնամ, դուն բարձրանաս։ Հոն կու գայ մաքրագործման ալիքը։ Եւ հոն պիտի չի փախիս, այլ անձդ դէպի խաչը պիտի վազես։ Պիտի վազես, որ խաչես, որպէսզի ի՞նչ, եսդ վերջանայ, Քրիստոս բարձրանայ, որպէսզի ուր որ մտնես, Քրիստոս մտնէ, ուր որ նայիս, Քրիստոս նայի։ Մարդիկ, որոնք դիւահարուած են, քու աչքերուդ մէջէն Քրիստոս տեսնեն, ուր որ հոն մտնես, դեւերը դուրս ելլեն այդ տարածքէն, դեռ շատ բաներ կայ։ Մէկ խօսքով, ուր որ երթաս, Տիրոջ արքայութիւնը տարածես։ Հալելույա։ Առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին, քեզ եմ նուիրում սիրտը իմ։ Նուիրէ սիրտդ Յիսուսին։ Քեզ եմ իրական եւ ճշմարիտ նուիրէ։ Քեզ եմ։ Եթէ չես կրնար կոր, ըսէ՝ Տէր, օգնէ ինծի, որ իմ սիրտը նուիրեմ քեզի։ Տէր, չեմ կրնար կոր տալ, օգնէ։ Քեզ եմ ընծայում կեանքը իմ։ Խնդրէ Աստուծմէ օգնութիւն, որովհետեւ ինքը հոս է։ Ժողովուրդ, հիմա իրական գործողութիւն կ'ըլլայ կոր։ Հիմա իրական Տիրոջ հոգին հոս է։ Հիմա քու կեանքդ կը փոխուի։ Հիմա քու սիրտդ պիտի բժշկուի։ Հիմա Տէրը պիտի այցելէ քեզի։ Ընդունիր, խոնարհիր, տուր քու սիրտդ։ Յիսուսէն աւելի մէկը չի կրնար նայիլ այդ սրտիդ լաւ։ Իրական հիմա քու կեանքդ պիտի փոխուի։ Այսօր այն օրն է, որ կեանքդ պիտի փոխուի։ Մտածելակերպդ պիտի փոխուի։ Քու նայուածքդ պիտի փոխուի։ Համոզմունքներդ պիտի փոխուին։ Տէրը հոս է, Տիրոջ հոգին հոս է, հիմա ինքը կը հպուի։ Ոչ ուժովդ է, ոչ զօրութիւնովդ է, որ քու միտքդ պիտի փոխուի, սիրելիս։ Ոչ ուժովդ է, ոչ զօրութիւնովդ է, որ քու ցանկութիւններդ պիտի փոխուի։ Տիրոջ հոգին քովդ է, որ հիմա հպուի քեզի եւ փոխի։ Շատ բաներ ընթացք կ'ուզէ, ընթացքին կը փոխուի։ Ընթացքին, բայց հաճիս ընդունիր։ Ընդունիր, որ եսդ խոնարհեցնես, կամքդ խոնարհեցնես, դրդապատճառներդ մաքրես, իրեն համար ընես ամէն ինչ, իրեն համար ապրիս։ Դուն այս աշխարհ չես եկած, որ քեզի համար ապրիս, եկեր ես, որ իրեն համար ապրիս։ Եկեր ես, որ իր արքայութիւնը տարածես, ուրիշ բանի համար չես եկած։ Դրդապատճառներդ մաքրէ, մաքրէ, ուզէ, ինքը կը մաքրէ հիմա, ինքը կ'օգնէ քեզի։ Երբ որ հիմա իրմէ ներողութիւն խնդրես, ինքը կը ներէ, ինքը քեզի նոր սիրտ կու տայ, աղաղակէ, ըսէ՝ քեզի կը նուիրեմ իմ սիրտս, աս աղտոտ սիրտս, ինծի նոր սիրտ տուր, ինծի նոր սիրտ տուր, Հայր, Աբբա Հայր, ինծի նոր սիրտ տուր, քեզի հաճելի սիրտ տուր, իմ սիրտը քեզի հաճելի չէ, հաճելի սիրտ տուր, նոր սիրտ, քեզի կը նուիրեմ որ աս սիրտը, առ ուզածդ ըրէ, կտրէ, տաշէ, հպարտութիւններս խոնարհուին, եսս խոնարհուի, գահս իջնէ եւ Տիրոջ գահը ելլէ։ Իմ ցանկութիւններուն համար հերիք է ապրիմ, ապրիմ Տիրոջ ցանկութիւններուն համար։ Հպարտութիւնս իջեցնեմ, որովհետեւ սատանան հպարտութեան համար ինկաւ։ Սատանան հպարտութեան համար Աստուծոյ գահը կորսնցուց։ Սատանան հպարտութեան պատճառով Տիրոջ յաւիտեանս յաւիտենից կորսնցուց։ Այսօր կորսնցուր քու հպարտութիւնդ, որպէսզի Տիրոջ չի կորսնցնես։ Քու կամքը թող լինի իմ կեանքում։ Հռչակէ, հալելույա։ Բարի, հաճելի, կատարեալ։ Քու կամքը հաստատուի իմ կեանքում։ Առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում։ Քեզ եմ ընծայում ամբողջովին, առ այն ինչ ուզում ես։ Հալելույա։ Մեր Փրկիչը, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես մեր կեանքին մէջ, Տէր։ Մեզմէ աւելի լաւը ունիս մեզի համար։ Ըրէ, Յիսուս։ Այսօր, Տէր, մենք եկեղեցիով մեր սիրտը կը բանանք եւ կ'ըսենք. «Տէր, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես։ Հանէ աղտերը։ Հանէ սատանայէն եկած բաները, Տէր, ցցուր մեզի, Յիսուս»։ Այսօր մեր սրտերէն ելլէ այն ինչ որ քեզի հաճելի չէ։ Երթայ այն ինչ որ քեզի հաճելի չէ, Նազովրեցի Յիսուս։ Հպուիս, օ, հալելույա։ Տէրը հոս է, սիրելիս, բաց սիրտդ։ Խօսիր Յիսուսին հետ հիմա։ Խօսիր հիմա Յիսուսին հետ։ Ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, ով արքաներու արքայ։ Կը վստահինք քո բարի, հաճելի, կատարեալ ծրագիրիդ։ Մեզի համար ամենալաւը ունիս։ Գրիչը կը յանձնենք քեզի, դուն գրէ մեր կեանքի պատմութիւնը։ Դուն գրէ մեր կեանքի ընթացքի ամէն մէկ օրը։ Մենք չէ։ Արքայ, օ իմ Տէր, հալելույա։ Կը վստահինք քեզի, Աբբա Հայր։ Դուն պապա ես, բարի պապա ես, հաւատարիմ պապա ես, որ երբեք քո գրած պատմութիւնը ցաւալի չէ, այլ փառքով լեցուն է։ Բայց մենք ապրինք քո փառքի համար։ Ով Աբբա Հայր, շրջիր աս վայրի մէջ։ Օ, հալելույա։ Օ, հալելույա։ Ձգէ, որ Տէրը գործէ։ Հալելույա։ Տէր, գրէ ամենալաւ պատմութիւնը։ Մենք կ'ըսենք, Տէր, որ մենք չի յաջողանք լաւ պատմութիւն գրելու։ Եկանք քու ոտքերուդ առջեւ, ով Աբբա Հայր։ Գրէ մեր կեանքի պատմութիւնը քո փառահեղ գրիչով, քո բարի, հաճելի, կատարեալ ծրագիրը թող կատարուի մեր կեանքի մէջ։ Բարի մեզի համար, հաճելի մեզի համար, կատարեալ մեզի համար։ Սիրելիս, Տիրոջ ծրագիրը քեզի համար բարի է, հաճելի է, կատարեալ է։ Մնա աղօթքի մէջ։ Ով Տէր, սիրենք քու բարի ծրագիրդ, սիրենք քու սիրով լեցուն սրտէդ բխած այն ծրագիրը, այն կատարեալ ծրագիրը, որ մէջը թերութիւն չի կայ, թող կատարուի եւ մեր անձը անոր արգելք չի կենայ։ Յիսուսի անունով, Տէր, կը խնդրեմ այսօր եւ կը խնդրենք այսօր, որ ամէն մէկերնուս կեանքին մէջ, ով Աբբա Հայր, քո բարի, հաճելի, կատարեալ ծրագիրդ կատարուի եւ մեր եսը արգելք չի կենայ։ Այսօր, Տէր, մենք քու առջեւ եկեղեցիով միաբան մեր եսը կը խոնարհեցնենք քու առջեւ։ Մեր եսը գահէն կ'իջեցնենք։ Մեր եսը գահէն կ'իջեցնենք։ Մեր եսը գահէն կ'իջեցնենք։ Տէր, մեր ցանկութիւնները արգելք պիտի չըլլան քո ցանկութեան։ Հալելույա։ Ըսէ, Տէր, ոչ թէ իմ կամքը, այլ քու կամքը։ Ըսէ, Տէր, ոչ թէ որ ինչպէս ես կ'ուզեմ, այլ ինչպէս դուն կ'ուզես։ Սիրելիներս, մենք Քրիստոսի նման պիտի ըլլանք։ Քրիստոս իր խաչելութենէն առաջ խնդրեց, ոչ թէ ինչպէս ես, այլ ինչպէս դուն։ Ասի քու աղօթքդ ըլլայ։ Հիմա աչքդ գոցէ եւ ըսէ։ Եթէ Տիրոջ ներկայութեան մէջ չես, հիմա կը խնդրեմ, շատ բան կը կորսնցնես կոր, հաճիս մտիր, հաճիս աչքերդ գոցէ։ Գիտես, աչքեր չի գոցել, չի գոցելը, ատ ալ հպարտութիւն է։ Գիտես, այդ հպարտութիւնդ քեզի չի ձգեր, որ դուն հիմա Տիրոջ վայելես։ Այն հպարտութիւնը չի ձգեր, որ դուն աչքերդ գոցես եւ ծունկի գաս կամ նստիս եւ խոկաս Տիրոջ վրայ, աս խօսքերուն վրայ, Տիրոջ ներկայութեան վրայ, որովհետեւ այդ հպարտութեան հոգին դեւն է, սատանան է, չ'ուզեր, որ վայելես եւ բժշկուիս, ազատագրուիս։ Անոր համար կ'ըսէ. «Բաց աչքերդ, մի՛ գոցեր, ամօթ է, ամօթ չէ։ Երկնքին համար ամօթ կ'ըլլայ, եթէ դուն աչքերդ բաց ձգես եւ չի մտնես Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Տէրը հոս է, մեր Աստուած խոնարհութեան Աստուած է։ Յիշէ, սատանան հպարտութեան պատճառով ինկաւ, կորսնցուց այն ինչ որ ունէր փառքը, կորսնցուց ամենակարող Աստուծոյ երեսը, եւ անոր համար ինքը այսօր ամէն ինչ կ'ընէ, որ դուն ալ կորսնցնես։ Սպաննէ քու հպարտութիւնդ։ Սպաննէ, հակառակուիր ամէն ուժովդ այն հպարտութեան ոգիին։ Ամէն ուժովդ սպաննէ։ Ամէն ուժովդ հակառակուիր, լսէ։ Դուն հոս մէկն ես, որ տարիներէ Տիրոջ մէջն ես, բայց այնպէս ալ դուն չես խոնարհուիր կոր։ Լսէ, ատի դուն չես։ Քեզի համոզեր է այն հպարտութեան ոգին, որ դուն ամենալաւ ծառայողն ես, որ դուն ամենալաւ անձն ես, եւ դուն կը սկսիս փնտռել սխալներ։ Լսէ, ատի դուն չես, ընդունիր, հրաժարուիր, հակառակուիր հպարտութեան ոգիին, ինչպէս ինքը, այնպէս ալ կ'ուզէ դուն ըլլաս։ Ինչպէս ինքը, այնպէս ալ կ'ուզէ դուն ըլլաս։ Հպարտութիւնը քեզի Տիրոջ կամքէն, ծրագիրէն կը հանէ, էութենէդ կը հանէ։ Օ, հալելույա։ Խոնարհ եղիր, գահէդ իջիր։ Գահը կը վայելէ միայն Քրիստոսին, բարձրանալը կը վայելէ միայն Քրիստոսին։ Ամենաբարձր անունը Քրիստոսին համար է, ուրիշ ոչ մէկուն համար է, որովհետեւ ինքը ամենացածը իջաւ։ Լսէ, սիրելիս, աչքդ գոց բաց, լսէ, հաճիս։ Եթէ դուն կ'ուզես բարձր անուն, դուն պէտք է շատ վար իջնես։ Եւ այն վարերը դուն չես դիմանար, անոր համար Քրիստոսը իջաւ այն վարերը, որտեղ միայն ինքը կրնար դիմանալ այդ վարի տեղին։ Անոր համար ինքը իջաւ, անոր համար իր անունն է, որ միակ վերն է եւ միայն իր անունը կը մնայ վեր։ Բայց եթէ դուն այսօր կ'ուզես քու կեանքիդ մէջ Քրիստոս փառաւորուի, շատ պիտ խոնարհուիս, շատ քու եսդ պիտ ուրանաս, քեզի պիտ ցաւցնեն, պիտ ներես, քեզի պիտ վիրաւորեն, պիտ ներես, պիտ օրհնես, պիտ սիրես, ասի խոնարհութիւն է։ Հոս Տէրը կը փառաւորուի կեանքիդ մէջ։ Բան մը քու ուզածիդ պէս չըլլար, բայց Տէրը կ'ուզէ անիկա։ Դուն պիտ խոնարհուիս, պիտ ըսես. «Տէր, մահլէ, վնաս չունի, քու կամքդ ըլլայ։ Քու կամքդ ըլլայ»։ Մէկուն որ կը սիրես, քեզի չի սիրեր, պիտ մնաս սիրեած։ Հալելույա։ Ամէն ինչի փոխադարձ կը սպասես, պիտ չսպասես։ Կը ծառայես նպատակի համար, դիրքի համար, դադրիր։ Դադրիր։ Անունի համար, փառքի համար, Քրիստոսի մարմնի մէջ, Աստուծոյ տունի մէջ մէկ անուն կայ, որ բարձր կը մնայ, այն ալ Քրիստոսի անունն է։ Մի փնտռեր անուն, մի փնտռեր անուանակոչում։ Ծառայէ Քրիստոսին համար միայն, միայն, միայն։ Եկուր եկեղեցի Քրիստոսին համար։ Մի գար յատուկ բանի համար, եկուր Քրիստոսին համար։ Մի գար քու սիրած մարդերուդ համար, եկուր Քրիստոսին համար։ Մի գար, որովհետեւ փառաբանութիւնը շատ լաւ է, եկուր Քրիստոսին փառաբանելու համար։ Հալելույա։ Թող որ մեր կեանքի կեդրոնը ըլլայ խաչեալ, յարութիւն առած Յիսուս Քրիստոսը։ Հալելույա։ Արա այն ինչ ուզում ես, Տէր։ Արա այն ինչ ուզում ես, արա այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում։ Քեզ եմ ընծայում ամբողջովին։ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջով, արա, արա այն ինչ ուզում ես, արա այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջով, արա, արա այն ինչ ուզում ես, արա այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջով, արա, արա այն ինչ ուզում ես, արա այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին, արա այն ինչ ուզում ես, արա այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ծափ տուր Աստծո։ Ծափ տուր մեր Արարիչին։ Ծափ տուր մեր Պապային։ Եկէք մէկ հատ ոտքի ելենք ամէնքնիս, պատուենք իրեն, իր ներկայութիւնը։ Ըսենք. «Մերսի Հայր, որ եկար եւ բժշկեցիր մեզի։ Մերսի Հայր, որ իրական ես»։ Հալելույա։ Ընդունիր այս խօսքերը։ Թող ամբողջ շաբաթդ եւ ամբողջ կեանքդ ըլլայ միշտ օրհնուած։ Յիսուսի անունով ըլլայ քու սրտի դրդապատճառներդ միշտ մաքուր, միշտ Աստծո հաճելի։ Մտած ատենդ օրհնուած ըլլաս, ելած ատենդ օրհնուած ըլլաս։ Որպէսզի մտած ատենդ օրհնուած եւ ելած ատենդ օրհնուած ըլլաս, մաքրէ սրտի դրդապատճառները։ Դուն միշտ գլուխ կ'ըլլաս եւ ոչ թէ պոչ։ Դուն Տիրոջ օծեալն ես, դուն Տիրոջ զաւակն ես, Տիրոջ հոգին քու վրադ է, Տէրը քեզի օծեր է, օծեր է, որ երթաս աւետարանը տարածես, երթաս կոտրուած սրտեր բժշկես, երթաս գերիներուն ըսես, որ ազատագրուեր էք, յոյս կայ, Տիրոջ հոգին վրադ է։ Գնա, աւետարանէ ամբողջ աշխարհը։ Յիսուս պիտի գայ։ Յիսուս պիտի գայ։ Մաքրէ սիրտդ։ Հալելույա։